Tātou e haere mai ana i tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei pō, nā roto i teie nei faʻanahoraʻa mātāmua, faʻataʻahia te māʻitiraʻa faʻaʻāpī i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi. E inaha i te 21 nō ʻēperēra te hatuaraʻa mātāmua e tupu ai, taime tano atoʻa ia nō teie nei huru mātuturaʻa manaʻo nā tātou. Tē vai ra te mau upoʻo tāpura tei tāpapa mai i teie nei pō, nō tei ʻore ʻua mono mai ia, tē vai atoʻa ra tei ʻore i haere mai, mai te pupu a te Tāpura ʻĀmui, ʻua faʻatae mai te peretiteni Oscar Temaru eʻita te hōʻē tiʻa nō tāna pupu e tiʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, teie ia tā tātou mau manihini. Tā tātou mau manihini nō teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia ora na, Mahinui Temarii, ʻo ʻoe te upoʻo tāpura nō teie nei pupu mau rāpae ʻohipa, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai. ʻIa ora na. Tei ʻāmui atoʻa mai i rotopū ia tātou, ʻoia hoʻi, ia ʻoe Teura Iriti, tei tiʻa mai nā niʻa i te iʻoa o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. ʻIa ora na i te aroha o te Atua. ʻIa ora na, Patrice Jammet, ʻia tura te fenua, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai. ʻIa tura tōʻu fenua. ʻIa tura tōʻu fenua. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi. Nadia Muller, e aha te huru? Ben, maitaʻi, e mea, ʻāfaʻifaʻi parau vau nō Tahiti Tau ʻĀpī. Tahiti Tau ʻĀpī, arataʻihia e Kito Brown Ortega. Kito Brown Ortega. ʻO ʻoe e Raymond Graffe, nā ʻoe e tiʻa mai nā niʻa i te iʻoa o te RRPP, mai tā tātou i mātaʻitaʻi mai nei nā mua ra ʻo Émile Vernier tei haere mai na, nā roto i tā tātou faʻanahoraʻa reo Tahiti, ʻo ʻoe ia tei tiʻa mai, ʻia ora na. Te riero i te raʻi, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai Charles Adjei, nā ʻoe e amo i te roʻo o te pupu Te Aratiʻa. Te Aratiʻa, Charles Adjei, e mono peretiteni vau i roto i te pupu Te Aratiʻa. Arataʻihia e Franck Faletta. Pōrīnetia Ora, Teiva Manutahi, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na tātou, tō tātou fārereiraʻa i teie pō. E tā tātou nei manihini hopeʻa, ʻoia hoʻi, ʻo Gaston Tonsong, nō te pupu Atiʻa Pōrīnetia. E, ʻia ora na e Tiare, ʻoutou pāʻatoʻa na, tō Pōrīnetia tāʻatoʻa, ʻia ora na i roto i te aroha o tō tātou Atua. ʻOia mau, inapō ra ʻua mātutu mai na tātou nā roto i te reo farāni, teie te mau taiʻo ʻua tiʻa roa mai i te hoperaʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa nā roto i te reo farāni, ʻoia e Teiva Manutahi tei mua roa, 10 minuti 31 te tauneta o e taime parauraʻa, ʻāpeʻehia mai e Gaston, e te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, 50 tetoni maʻiri i te 9 minuti, e haere mai ai te pupu Atiʻa Pōrīnetia, 9 minuti 35 tetoni, ʻo ʻoe Mahinui tei te hopeʻa roa, 6 minuti 57 tetoni tei paraparauhia mai e ʻoe. Tā tātou mau upoʻo parau e tuatāpapa mai i teie nei pō, nā mua roa te tuhaʻa mātāmua autonomie e tiʻamāraʻa, te piti o te tuhaʻa te ʻohipa, e te toru te ʻohipa fenua ia. Tā tātou nei tuhaʻa mātāmua, autonomie tiʻamāraʻa. He papa ture hau aʻe nō Pōrīnetia Farāni, ʻua riro noa na te reira ei aroraʻa nā te feiā poritita, ʻoia hoʻi i roto i te parau autonomie, tiʻamāraʻa, fāriu na tātou nā mua roa nā niʻa i tā tātou mau manihini vahine, ia ʻoe e Nadia Muller, i te hiʻoraʻa a Tahiti Tau ʻĀpī, mea nāfea te autonomie e tātara ai i te, e ʻiriti ai i te fifi o te nūnaʻa? ʻIa ʻite mai ʻoe, Tiare Nui, ʻaita mātou i reira, mātou i te niʻa i te autonomie e te tiʻamāraʻa nō te mea, ʻia manaʻo vau pauroa tō tāua nūnaʻa ʻua ʻite i te parau o te tiʻamāraʻa e te parau autonomie. ʻAita e manaʻo teie te tahi papa ture pāpū nō te arataʻiraʻa i te oraraʻa o te taʻata? ʻAita vau e nehenehe e parau, ʻaita vau e manaʻo ra terā te papa ture, nō te mea, tei niʻa iho tātou i te autonomie déjà. ʻAita tātou e nehenehe e parau ē, tātara mai ʻoe, e aha te parau autonomie, e aha te parau o te tiʻamāraʻa. E ʻoutou, e aha te papa ture hau aʻe nō ʻoutou, maitaʻi aʻe nō ʻoutou? Autonomie hoʻi, autonomie hoʻi. Tei niʻa iho mātou i te faʻahoturaʻa e te mea, niʻa iho i te ʻimiraʻa, nā niʻa iho i te faʻahoturaʻa e roaʻa, e nehenehe tātou e faʻatupu te ʻohipa nā tō tātou i ʻāpī noa. I te manaʻoraʻa nā te autonomie e ʻiriti i te fifi o te taʻata? Manaʻo vau, nā niʻa iho i te autonomie, hau farāni hoʻi ia. Māuruuru maitaʻi nō te pāhonoraʻa mātāmua, te ʻīrava ʻiriti nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, 20 maʻiri tōna faʻatereraʻa mai i te fenua, te papa ture autonomie tei tāpeʻahia mai e ana. Ia ʻoe e hiʻo te tahi, e ʻere te reira te tahi hiʻoraʻa, te tahi huru tiʻamāraʻa? ʻOia, nā mua roa rā. Tātou paʻi te taʻata, ʻua tiʻamā na tātou. Teie rā ʻia fāriʻi tātou i taua tiʻamāraʻa. Nā hea, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa. Teie parau nō te papa, nō te ture autonomie. E te tahi ra mātāmua, ʻia nehenehe ia tātou iho e faʻatere ia tātou, tūturuhia mai i te hau farāni. Terā rā i roto i tō tātou rima, tē vai ra terā mau veʻa. Tē vai hōʻē peretiteni, te tahi mau faʻatere hau, e nehenehe e faʻahaere i te tahi mau tāpura ʻohipa, nō te tautururaʻa iho ā i tō tātou fenua. E aha ia teie huru taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i teie nei autonomie e te tiʻamāraʻa, inaha e tūʻati rā i te hōʻē taime? E, tei roto noa te hiʻoraʻa nō reira vau i parau ē ʻua tiʻamā aʻena tātou, ē? ʻA faʻaʻite rā tātou i te mea nāfea tātou e faʻaʻohipa i taua tiʻamāraʻa ra. Nō te tauturu iā ʻoe iho nā mua, nō te tauturu i tō ʻoe taeaʻe, tō ʻoe tuahine. Mahinui, ʻo ʻoe tē tiʻa mai nō te pārururaʻa i te mau rave ʻohipa, nō ʻoe e aha te papa ture hau aʻe, nō te pārururaʻa ia rātou, autonomie, tiʻamāraʻa? ʻAe. Mai te ʻāmui paʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei pō, ʻia maitaʻi tātou i te aroha o te Atua. Mau nūnaʻa atoʻa e faʻaroʻo mai nei, tae noa atu i te mau rave ʻohipa. Mea māramarama roa nō te parau, nō te papa ture i teie mahana, e papa ture tiʻamā teie, tiʻamāraʻa roto, nō te faʻatereraʻa i te fenua. E, ʻia parau tātou i te parau o te tiʻamāraʻa, e piti atoʻa e tiʻamāraʻa, nō reira vau e ui maere i nā pō ra, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i teie nā papa ture, teie nā uiraʻa e piti. Nō te mea, te papa ture o tei parauhia, e topa noa atu i te reo tīpeʻe autonomie, tōna auraʻa mau tiʻamāraʻa teie. E te tahi atoʻa e tiʻamāraʻa, ʻaita paha te taʻata e māramarama maitaʻi ra. ʻIa ara maitaʻihia ra i roto i tō tāua reo, e papa ture tiʻamāraʻa teie, te vāhi noa e māramarama ai te taʻata, e ʻere nā te papa ture e arataʻi i te fenua, e haʻamaitaʻi i te fenua, nā te taʻata e faʻatere, nā te taʻata e faʻaʻohipa ra i te papa ture, e haʻamaitaʻi i tōna fenua. ʻEiaha rā nā te papa ture, nō te mea, e ture arataʻi noa teie, nāfea tātou i te raveraʻa i te ʻohipa. Terā ia tā mātou hiʻoraʻa i niʻa i te papa ture. E tē turu nei ʻoutou te papa ture autonomie? Teie papa ture, papa ture maitaʻi roa teie, te taʻata noa e ʻere te mea maitaʻi. Nō te mea, te matahiti, ʻia ʻite mai te matahiti i faʻautahia mai ai teie papa ture, i niʻa i te tau o Francis Sanford. E muri iho haere mai nei ʻo Flosse. Nāna i haʻamaitaʻi mai, ʻia au i tāna parauraʻa, ʻua haʻamaitaʻi ʻōna i te papa ture, tē ʻite ra vau ē, ʻua topa tō tāua fenua i teie mahana i raro. ʻUa topa i te taʻata, te papa ture mea maitaʻi. ʻAita e faufaʻa e taui noa. ʻAita e ʻite ra i te ani ʻoiʻoi e taui i te papa ture. Nō te mea tē hinaʻarohia ra e tātara i te fifi o te mau nūnaʻa e vai ra i roto i te ʻāpoʻo i teie mahana. Te reira tē hinaʻarohia nā mua roa. Māuruuru nō te mau pāhonoraʻa mātāmua. Gaston Tonsong, ʻua peretiteni atoʻa mai nei ʻoe i te fenua, ʻua riro atoʻa nā te faʻatere hau, mai iā Tevarua Fritsch, ʻo tā ʻoe pāturu ra i teie mahana i niʻa i tāna tāpura. ʻUa pāruruhia nā ʻoe i te arataʻiraʻa a Oscar Temaru i niʻa i te tiʻamāraʻa. E aha te vāhi faufaʻa maitaʻi tā ʻoe i ʻite, nā roto i teie nei papa ture autonomie? Noa atu te parau ra tātou i roto i te māʻitiraʻa, ʻaita paha te taʻata e ʻaro roa ra ʻia tuatāpapahia te parau. Nō te autonomie, nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa. Nā te feiā poritita i faʻariro te reira ei tumu parau tuatāpapa. Tō rātou oraraʻa ïa maitaʻi. Parau mau atoʻa ra, mea tano te mau pupu poritita i roto i te oraraʻa haʻapāpū maitaʻi, tei hea rātou. Te mea, ʻānoʻi paʻi te feruriraʻa. Tē vai ra te tahi mau pupu, ʻo tē parau na e autonomie au. Nā roto rā i te ʻohipa i ʻitehia i tō tātou oraraʻa, ʻaita atu ra tātou e taʻa faʻahou e tihia. Haʻamanaʻo na tātou matahiti 2007 ra. E ʻere ānei, te ʻāvaʻe Tiurai. Te 7 nō Tiurai. ʻUa tāpiri paʻi nā pupu rarahi. E rerū atu ra tō tātou feruriraʻa i teie mahana. E nā te tahi atoʻa e haʻamāʻiti, e te hōʻē toʻofa nō roto mai i te tāvini. E i teie mahana, tē ʻite ra tātou, e nā rātou atoʻa e haʻapārahi i te hōʻē peretiteni, e nō roto mai i te tāvini. ʻAita atoʻa ia tātou i taʻa faʻahou e autonomie mau ānei rātou, ʻaore rā e peu noa paha teie. Tāʻu e parau ra, tā te nūnaʻa hinaʻaro ra, haʻavitiviti. E te tuʻu mai, e te tāpaʻo nōna noa ananahi, e ʻia maitaʻi aʻe tōna oraraʻa. E te atu ai. E te hinaʻaro haere tāpaʻo i te iʻoa, i te tāpura i te fenua Marite. ʻAita atoʻa te nūnaʻa hinaʻaro i reira. E ʻaita atoʻa paʻi tōna manaʻo e anihia. Terā te vāhi peʻapeʻa. E tōna oraraʻa nō ananahi, e tāpaʻohia i roto i te tāpura. Ani mai paʻi ia tō tātou manaʻo, haere atu ai tātou i mua. E parau faʻahou ra vau, te mea rū roa, ʻia maitaʻi tōna oraraʻa. Ananahi, i oti teie māʻitiraʻa, i oti ai. E nā te autonomie hoʻi mai te rāveʻa i roto i tō tātou rima. Nā te papa ture, mau mana rarahi, te faʻahoturaʻa, te oraraʻa tōtiare. Haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou parau nō te pae nō te hotu nō te fenua, te tāʻatoʻaraʻa te mau mana, tei roto ia tātou, e aha atu ā ia. Raymond Graf, tei hea roa te pupu RRPP, tiʻamāraʻa, autonomie, départementalisation, e aha te taʻaʻēraʻa? Parau mātāmua, tō te mau taʻamotu, tēnā atu nā te afa i mua ia tātou. ʻOia, te autonomie, i te matahiti 1977, mauhia mai e Puaʻana tāna tōmite faʻatereraʻa fenua mātāmua. Muri mai, haʻamaitaʻi-noa-hia atu ra te papa ture autonomie ia tātou. Tae roa mai i teie nei taime tā tātou e paraparau. Te mauiʻa o te papa ture e arataʻi ra, maitaʻi tō roto iāna. Te mau tino rā, tā tātou maʻiti, ʻo rave rau, tae mai i teie taime, rātou tei faʻatūrori te parau, nō te parau nō te papa ture. Nā ʻō ia tātou, papa ture, autonomie, nā tātou e faʻatere, hōʻē mau tuhaʻa rarahi, toe hoʻi ia te mau arataʻiraʻa tumu, nā te farāni te reira e haʻapaʻo. Faʻahoro vau tōʻu manaʻo, mai te mea ra ʻua roaʻa mai ia tātou te reira taime, toru tuhaʻa nei te maha, nā tātou iho e faʻatere. Tiʻamā hoʻi ia tātou i reira. Muri mai rā, tauiui-noa-hia atu ai te mau pereraʻa, nā mea, nā Tioni, nā Paraita. I te reira mau taime, te hau pūrua aʻera te nūnaʻa. Tātou nā hinaʻaro, ʻeiaha te parau nō te autonomie, faʻaʻohipa maitaʻi rā. Mau tino tā tātou faʻauta i niʻa iho, rātou tei arataʻi tātou roto te autā, te fifi, e te auē. Manaʻo te reira te vāhi faufaʻa tā te nūnaʻa hinaʻaro ra, tōna ʻoaʻoaraʻa, nō ananahi, mā ʻohipa, mā tāpoʻi fare, e te oraraʻa maitaʻi nō ananahi. ʻUa faʻahiti ʻoutou te parau nō te départementalisation, nā te hau nui e faʻatere i tō tātou nei fenua, nō te aha? ʻOia, ʻua hinaʻaro mātou e tuʻu te toru o te arataʻi nui, nō te tāpura ʻohipa, ʻia vaiiho te parau nō te papa ture e arataʻi ia tātou, te parau nō te tiʻamāraʻa, e rave mai rā tātou te parau nō te département. Maori rā ia, te papa mataʻeinaʻa niu, nā te reira e papa, parau tuhaʻa atoʻa nō te parau nō te haʻamāuʻaraʻa, tō tātou nei mau oraraʻa o te fenua o te nūnaʻa. ʻAita hau nā tātou e amo te mau haʻamāuʻaraʻa, nā te hau farāni te reira e turu mai. I roto i te mau tāpura ʻohipa, nā tātou tō te fenua e faʻanaho, mau tāpura rarahi nō te faʻatupuraʻa te ʻohipa, ʻia au tā tātou faufaʻa e ō mai i ʻō nei, te toeʻa, nā te hau farāni e amo te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻaita tō tātou peretiteni hau fenua faʻahou te reira taime, ʻaita e faʻatere hau faʻahou, nā te hōʻē tōmite nui, ʻāpoʻoraʻa rahi, i niʻa aʻe, e faʻanaho te mau tāpura ʻohipa, ʻaita tā tātou tōmitera teitei faʻahou, e préfet tei tuʻuhia mai, e roto te mau taʻamotu, terā te mau parau préfet i raro mai iāna, e nā rātou te reira tuʻu taʻamotu, e faʻaoti te mau ʻōpuaraʻa rarahi tā rātou e hinaʻaro. Terā ia, e rave mai te mau faʻaotiraʻa rarahi, nā ʻoutou ia, nā tō te fenua nei e faʻaʻohipa. Te reira mau. Te reira te manaʻo e arataʻi ra. Tē vai te reira, te mau haʻamaitaʻiraʻa nehenehe te nūnaʻa e fānaʻo. Maori rā, ʻua faʻaroʻohia te hororaʻa, mau parau, maitaʻi taʻa tiuni topa nei, teie taʻo, terā tā tei parauhia RSA, Revenu de Solidarité Actif. ʻOia, tē fānaʻo ra farāni. Tātou, ʻaore ā tātou e fānaʻo. Mai te mea ra i hape atu e vau, ʻua riro mai tātou te tiʻaraʻa farāni, 29 nō tiunu, 1880. Mai te reira tau, tātou farāni rā mai, tae mai te matahiti 133 matahiti, ʻaita hōʻē paʻa tā tātou e fānaʻo. Te manaʻo e arataʻi ra, faʻahoro paʻi i ʻō, i reira feruri atu e ananahi, nāhea. Te parau rā, nō te haereraʻa o roto nō te papa mataʻeinaʻa nui, i niʻa te hōʻē tau 20, 30 ānei matahiti, nā te uʻi ia nō ananahi, e feruri, haere ānei terā ʻāveiʻa, e ʻaore rā ʻaita. Māuruuru maitaʻi, Raymond, nō te mau pāhonoraʻa, Charles Adjé, e aha te ʻāveiʻa nō te arataʻi? ʻIa ora na e tiare nui. Terā paʻi nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie taime. Hinaʻaro ra rātou i ʻite, e aha tō tātou manaʻo nō niʻa i tō rātou parau, nō teie mahana e nō ananahi. ʻUa ʻite tātou i te tumu parau faufaʻa rahi i te fenua, te hepohepo, te māuiui, te faʻahitihia ra te parau nō te autā o tō tāua nūnaʻa. Mai te tau, e te tau, e tae mai tātou i teie mahana, tei niʻa tātou i te parau o teie e piti nau tumu parau, te autonomie, e te faʻataʻaʻēraʻa. ʻUa tano te hoa i tō tātou, i faʻahitiraʻa, haʻapāpū paʻi tō tātou tiʻaraʻa i teie pō, teie pō i mua i te nūnaʻa. Tā te nūnaʻa hinaʻaro roa ra i ʻite i teie mahana nei. E aha nā māʻa e ʻamu ananahi. Te fifi e fārereihia ra tō tātou fenua, te hepohepo, nō roto mai terā ʻāpuraʻa. Tamariʻi ʻāpī tā tātou ʻōroʻa, te parau tūʻite e rave nei, haere i te ʻohipa i tō tātou fenua. Te parau nō te autonomie o tō tātou fenua, hōroʻahia mai, te mana hau atu ai i roto i tō tātou fenua i teie mahana nei. Te parau nō te faʻataʻaʻēraʻa. E haere mai tātou i niʻa i te reira parau. E terā tamariʻi e ora noa ra i roto i te ʻutuāfare, 30 tōna matahiti, tē ʻamu noa ra i te tītī māmā. Tē tātou e nehenehe e parau tiʻamā ʻōna. Te taime ʻōna e tiʻamā ai. te taime ʻōna e matara ai ʻōna i rāpae i te ʻutuāfare o te metua tāne, te metua vahine, nehenehe ʻōna e faʻaʻamu i tōna ʻutuāfare, faʻaʻamu i tāna vahine, faʻaʻamu i tāna fētiʻi tamariʻi, ʻia hōroʻa i te tahi haʻapiʻiraʻa maitaʻi, ʻia roaʻa tōna fare, i roto i tōna ʻutuāfare, nehenehe ʻōna e faʻaātea i rāpae e tāna ʻohipa, ʻia roaʻa tāna ʻohipa. E parauhia terā te tūraraʻa terā i te oraraʻa o te māʻohi. Ananahi, hinaʻaro ra te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra tāua i teie mahana. E aha tātou e hōroʻa atu nā rātou? Te parau nei o te arataʻi i teie mahana nei, e nehenehe ʻia hōroʻa hōʻē ʻohipa, hōʻē taʻata, ananahi, ʻia pārahi i niʻa i te faʻatereraʻa. ʻEre, te mea faufaʻa nō tātou i teie mahana nei. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa. Nehenehe tātou i faʻataʻa-ʻē, e parau atu ai ia tātou i te hau farāni ē, ʻua tiʻamā tātou i niʻa i te pae nō te ʻaravaʻiraʻa faufaʻa, e te ʻimiraʻa faufaʻa. ʻUa ora tōʻu nūnaʻa iāʻu i teie mahana nei, ʻua ora te mau ʻutuāfare tātaʻitahi iāna iho i teie mahana, tiʻa atu ai tātou, ani atu ai tātou, nūnaʻa ē, e aha tō tātou manaʻo? Nehenehe ānei tā tātou e faʻataʻa-ʻē mai? Nehenehe roa tātou e faʻataʻa-ʻē mai. Nō reira, ʻaita mātou i niʻa i teie taime nei, i niʻa i te parau nō te autonomie tā tātou e faʻatere i teie mahana, tei roto noa tātou i te hau farāni. Terā rā ananahi, nehenehe e feruri te reira parau, ʻeiaha rā i teie mahana nei, ʻaita te fenua ineine ʻia faʻatiʻa iāna iho, nā roto i te aha, nā roto i te rāveʻa tā tātou, e aha te rāveʻa i teie mahana nei tō tāua fenua? ʻAita e ʻohipa vāhi tō tāua fenua, pāpaʻi te mau pāpaʻi veʻa, ʻua ʻite pauroa ʻoutou. I roto i te hau ānei, i roto ānei te mau ʻoire ānei, ʻaita atu e ʻohipa, hia atu i roto i te privé, ʻaita e ʻohipa vāhi i te privé, hia atu i ʻō mai, hāmani te CV haerehia, ʻaita. Nō reira, muri mai, ananahi tātou e feruri faʻahou i te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa tātou i te hau farāni. Nehenehe tātou e parau ē, indépendance économique et indépendance faʻataʻa-ʻē-raʻa, muri mai tātou e feruri i te reira parau. Terā ia te manaʻo o te arataʻi i teie pō. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau pāhonoraʻa e Charles Adji. Fāriu mai tātou i teie nei iā Patrice Jamé, ʻia tura tōʻu fenua, tei hea ʻoutou i teie nei mahana, autonomie, tiʻamāraʻa? Te tūʻati atoʻa ra o te mau manaʻo atoʻa e vauvauhia mai mua ia tātou, nō te mea, teie taime nā te papa ture autonomie e arataʻi ra ia tātou. Nā teie. Te piti te manaʻo, teie papa ture autonomie, tē ʻite ra vau ē, ʻaita ʻōna e faʻaʻohipa maitaʻihia tae mai teie mahana. Mea maitaʻi te papa ture, te fifi noa te mau tiʻa e māʻitihia, nō te faʻaʻohiparaʻa te papa ture. ʻOia te mau taʻata i hōroʻahia te mana i roto ia rātou, nō te arataʻi a te fenua, ʻia au tā te papa ture e faʻaue ra iāna, e faʻaʻohipa. Teie nei te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa, te mea hoʻi ʻaita te papa ture e faʻaʻohipahia, i niʻa i tōna faʻaʻohiparaʻa mau, ʻaita tātou e nehenehe e parau, faʻahiti te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa. Teie nei, i roto i te hiʻoraʻa a te nūnaʻa teie taime, ʻia ʻite mai ʻoutou, tē manaʻonaʻo ra vau. Te mau nūnaʻa ātea roa ia tātou, nō te mea, tē ora ra rātou te peʻau nō tō rātou oraraʻa, te mau mahana atoʻa e fānaʻo rātou te mau taʻata e ora ra rātou te mau motu. Terā rā, tē vai atoʻa ra hōʻē fifi taʻa ʻē i roto ia rātou. Parau ia te mau taime rū, e rū na te taime putuputu i te mau fifi, ʻo rātou te mea ʻati roa. I ʻō nei ʻo tātou nei, tē vai ra te mau rāveʻa i ʻō nei, e tē ʻite ra tātou ē, ʻo te mau taʻata e noho ra i ʻō tātou nei, tē fifi ra, tē pohe ra te poʻia. E aha te tumu mau i teie nūnaʻa taʻata e pohe poʻia i teie mahana? Nō te mea, e mau ʻohipa terā i faʻanaho-ātea-hia mai, i mau tiʻa e arata mai i tō tātou fenua, mai te taime, tae mai e teie pū nō te CEP, e tae mai te matahiti 95, haʻamauhia teie papa ture 77, haere mai te 95, ʻua mau teie faufaʻa rahi tā te hau fenua e faʻahaere mai ra, e te matahiti 98, ʻua haʻamauhia te tahi mau tute, TVA. Nō te mea, tē iti atu ra te faufaʻa e faʻanahohia ra nā te fenua, e ʻua roaʻa atoʻa i taua taime ra i te mau mana, e faʻaʻohipa te papa ture, teie nei rā, te fifi, ʻaita paʻi te taime e tae mai i te faufaʻa roto te fenua, faufaʻa rahi, i faʻanaho-ātea-hia te tahi mau tāpura ʻohipa, nō te maitaʻi o te nūnaʻa, i roto i te ārea. ʻIte ra tātou ē te fifi, e fifi taʻata. Nō te mea ʻaita terā manaʻonaʻoraʻa o te mau tiʻa, i hōroʻahia te mana i roto ia rātou, nō te faʻaʻohipa te papa ture, nō te maitaʻi o te nūnaʻa ananahi. Teie mahana tē autā ra tātou. E autā ra teie mahana, nō reira, te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa, teie taime, ʻaita tōna vairaʻa i roto i teie taime. ʻAita. Mea maitaʻi e faʻaʻohipa tātou te papa ture autonomie, ʻia tae roa tōna vairaʻa, e nehenehe atoʻa haʻamaitaʻi te papa ture. ʻIa roaʻa ra te tiʻaturiraʻa i roto i te hau nui, e ʻo tātou. ʻAita terā tiʻaturiraʻa faʻahou. Te 9 manu, tē peʻe atoʻa ra te manaʻo i tō Patrice Jammet, te toeʻa o tō ʻoe mau hoa, tei tāpapa mai i roto i teie faʻanahoraʻa. Tei hea paʻi te tiʻamāraʻa? Tei hea autonomie? Matahiti 2007, tāpiri te feiā arataʻi i te parau nō te tiʻamāraʻa i tō tātou fenua, e te mau feiā autonomie. Pārahi mai nei nā hui toʻofā tōpiti atoʻa, i roto i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofā, ʻere? I teie mahana, nehenehe parau e iva matahiti i muri iho, haere mai e parau ia tātou, tātou i te nūnaʻa, e au e, ʻua au te ruto, i roto i te ʻāua māmoe, ʻere? E tē pohe nei te māmoe, tē ui nei tātou i teie mahana. Nā vai e faʻaō? Tāpaʻohia tō tātou parau, i roto i terā mau fenua ONU. Nā vai i haʻamana ia Richard, haere roa i ʻō, nō te poro i terā mau parau. Nō reira, ʻoia, tē tuati nei tōʻu feruriraʻa, nō te mea, e ʻere nā te papa ture i te hape, e arataʻi ra terā, mai te Pīpīria. Arataʻi ra teie, nō te faʻaora ia tātou i roto i te parau tiʻa, e te parau mau. Hōʻē papa ture niuhia, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te parau o te nūnaʻa. ʻĀreʻa feiā i faʻatere i te fenua. Nā rātou i faʻaʻohipahia i te mau ture atoʻa, nō te haʻamaitaʻi ānei tō tātou parau, nō te haʻavīvī ānei tō tātou parau. I te taime ʻua faʻaoti rāua toʻopiti e, ʻia haʻaipoipohia, tē parau ra vau e ʻere faʻahou e te autonomie, e au e ʻua otomomihia tātou. ʻEre? E tē oto noa ra tātou i teie mahana, tē veve noa ra tātou. ʻUa otomomihia, te ʻura iriti? E, tē ʻata noa ra vau nō te mea, tē pāpū iho ā ra, i te tumu parau tā ʻoe. Te parau nō te autonomie, nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa. Terā te toʻa pāpū nā mua roa. Te piti, terā ia parau e, terā e 37, ā? ʻO nā tātou ʻua faʻahaʻamanaʻohia mai tātou. Inaha i terā 37. ʻAuaʻe atoʻa paha terā 37, i tupu ai te hau i roto i tō tātou fenua, i roto i tō tātou mau taeaʻe tuahine, hau faʻahou atu ra. Nā vai tāpū terā 37? E muri mai, ʻo vai te haere ʻāmui i roto? Taʻatoʻaraʻa. Reira i teie mahana, ʻeiaha tātou e hoʻi i muri, nō te mea, te ʻohipa pāpū i tupu, ʻua hau tātou. E, muri mai rā, te iva. Te vāhi fā, terā atoʻa ia e hitihia ra. E aha mau nā tā tātou e hinaʻaro? Tē nā ʻō ra te tahi pae ē, te mau ʻohipa tano ʻore tei ravehia. Ā, ʻua moʻehia paha ia ʻoutou atoʻa te mau ʻohipa maitaʻi tei ravehia. Ā, ʻauaʻe atoʻa i te mau ʻohipa tā Gaston Flosse, tā hōʻē ra huiraʻatira i rave mai, i fānaʻo ai te mau motu, te parau nō te mau tahua manureva, nehenehe rātou haere mai i ʻō nei, te parau nō te ārairaʻa i te mau maʻi e tuʻu atu ra, moʻehia ia tātou. Terā rā, teie mahana, tē nā ʻō ra vau i te ʻōmuaraʻa ē, e aha mau nā tā tātou e hinaʻaro? Mai te peu e hinaʻaro tātou, mai tā tātou pauroa e parau ra, tauturu tō tātou nūnaʻa, e tuʻu te māʻa i roto i te mereti, nā tātou iho hoʻi e te taʻata, te manaʻo tā Jammet, ē? Tātou nā mua roa te taʻata. ʻEiaha paʻi tātou e tiʻaturi noa i te mau arataʻi o te fenua, ʻoia, ʻo rātou terā arataʻi ra, tātou atoʻa ra. ʻIa tiʻa atoʻa tātou, ʻia atoʻa tātou, ʻia hōroʻa i tō tātou pūai, ʻeiaha tātou e pārahi noa, tīaʻi noa e ʻapo noa mai te mau mea tē haere mai nei. Ā, tīaʻi noa te manaʻo i te taime. Terā ia te fifi tāʻu e ʻite nei i teie mahana, maoti rā. ʻAita paʻi e tiʻahia ia tātou i te feiā poritita, mai ia rātou te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e parau paʻi ē, ʻoia, tē tātarahapa nei mātou i te ʻohipa i tupu. ʻEre, mai te peu paʻi ʻua faʻaau rātou i terā ʻohipa nō te hau. Tē ʻite ra tātou ē, tē faʻataʻa ʻē faʻahou ā rātou, e aha ia te ʻohipa e tupu i teie mahana. Tupu faʻahou te tamaʻi, nō reira, ʻeiaha tātou faʻatururi i te feruriraʻa o te taʻata. ʻEre, tātarahapa te mau ʻohipa i tupu, pēneiaʻe, i reira paʻi te parau māmoe e hoʻi mai. ʻAita vau e parau ra i te parau tātarahapa, ʻoia, tē vai ra te tātarahapa. Terā rā, terā rā i te iva. Ā, ʻua ʻite atoʻa ʻoe, te ʻohipa i tupu, e ʻere nō te mea ʻua tāpiri, ʻaore rā, ʻua haere mātou e huti mai, nehenehe e parau, tō mau taeaʻe teie. ʻUa parau atoʻa ra mātou ē, autonomie, e autonomie noa tā mātou arataʻiraʻa. E ʻaita mātou e turu te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa o Farāni. Terā te parau i tā ʻoutou ra i haʻamoʻe, ā. ʻUa parau noa na mātou ē, e ʻaita mātou e hinaʻaro e faʻataʻa ʻē i te hau Farāni. Nō te aha paʻi e te autonomie i terā ra tau, e ʻaita i māʻitihia te autonomie, A plus A, A plus, ʻere? ʻAita i māʻitihia tō autonomie, autonomie, ʻua māʻitihia te parau nō te tiʻamāraʻa i fifi ai tātou i teie mahana. Gaston Tonsong, e aha te pāhonoraʻa? Tē tano ra tāʻu parau. ʻUa rerū roa te feruriraʻa i teie mahana, nō te pāpū ʻore tiʻaraʻa. Tano ʻore te parau, i te ʻohipa e ravehia ra. ʻIa au ra e hinaʻaro e parau atoʻa, ʻeiaha atoʻa tātou e faʻahapa faʻahou. Te reira. E rave ra te ʻohipa. ʻAita te fenua e haere i mua. Ē? Nehenehe parau e ʻati tiʻa e te muraʻa māʻa, pauroa te ʻamu i terā māʻa. Te reira, terā toruhitu. ʻIa māua. E aha te toruhitu, nō te mea te toruhitu i teie nei. ʻIa māua e pāhitu ra. Te vai ra hoʻi tā tātou ʻia, mea mona atu ā tā tātou ʻia i terā ʻia i tāmuhia. ʻAita, e vaiiho tātou ʻohipa i tupu na, tae ra i teie nei. Nō tātou i te faʻatiʻaraʻa i te fenua. ʻA rave mai te ʻohipa maitaʻi i ravehia. ʻA vaiiho atu ra te ʻohipa fifi i roto i te oraraʻa i teie mahana. Al-Arjia, te tahi mau faʻaravaʻiraʻa. Te parau roa te arataʻi i teie mahana nei, ʻaita te arataʻi e hinaʻaro faʻahou i Pōrīnetia ʻia riro ʻōna i terā tamariʻi veve roa i roto i te hau farāni i teie mahana nei. E aha te auraʻa? Nehenehe tātou e ora ia tātou iho, tē vai ra tō tātou moana, tē vai ra tā tātou fenua i teie mahana nei. ʻEiaha tō rāpae mā ʻia haere mai e ʻārote i tō tātou moana, e ʻere tā tātou hinaʻaro ra i teie mahana nei. Faʻaʻite i mua i te hau farāni, e ora te nūnaʻa māʻohi nā roto iāna iho. Te hinaʻaro, te tītauraʻa a Fāleta e tae i te hōʻē mahana e tiʻa atu ai ʻōna i mua i te peretiteni nō te hau farāni e parau atu ai ē, teie, ʻua ora te nūnaʻa māʻohi i teie mahana nei. ʻEiaha tātou e haere faʻahou tāparu, terā te tahi faʻataʻaʻēraʻa e niuhia i te feruriraʻa, e te tautoʻoraʻa a te Tahiti tātaʻitahi, nā roto i te tauturu a te Atua i roto i tōna oraraʻa i teie mahana, terā tā te māʻohi hinaʻaro ra i teie mahana nei. ʻEiaha terā ʻaroraʻa, ʻua tano te mau taʻata i te parauraʻa. ʻEiaha tātou e ʻaroʻaro faʻahou i roto ia tātou, ʻāmui paʻi tātou tō tātou hinaʻaro. Teie nei i roto i te fenua, e au ra tātou e parau, ʻaore paha tātou e parau atu i te parau nō te ʻohipa, ʻere ānei, mea rahi te ʻohipa nei, ʻia hope mai teie nei tumu parau mātāmua. Te parau nō te autonomie, tē riro atu i te faʻatereraʻa a te hau. E te parau nō te faʻataʻaʻēraʻa, te parau roa te arataʻi ē, ʻeiaha faʻahou, ʻeiaha i teie mahana nei. Ananahi paha tātou e feruri i te reira parau. Nō teie mahana nei te mea faufaʻa i roto i te māfaturaʻa o te nūnaʻa māʻohi, te oraraʻa ʻutuāfare tātaʻitahi. ʻĀmui tātou i teie mahana. Terā te piʻiraʻa atoʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Nā mua aʻe te māʻitiraʻa tēpete, e i muri mai atoʻa. Nō te mea tātou pauroa i ʻō nei, e autonomie anaʻe tātou. Ā? ʻUa maʻiri atu te tahi pae o te pō te faʻataʻaʻēraʻa. Tā tātou e hinaʻaro, ʻia arataʻi teie papa ture ia tātou, i niʻa i te faʻahoturaʻa o teie fenua. Ā? Nō reira, ʻia ʻāmui tātou, e riro atoʻa e maitaʻi, nō te mea e aha te ʻohipa e tupu ra. Tē ʻāmahamaha ra tātou, parau hoʻi te parau. Ā? E ʻāmahamaha tātou, i mua i te papa ture ʻāpī, tei mahuti mai. ʻO vai te rē mai i muri mai? Terā atoʻa paha te tahi uiraʻa e nehenehe e ui tātou i ʻō nei. E te tano roa nō reira, terā paha ia te piti o te hatuʻaraʻa tāʻu e nei, ʻere, ā? E faʻaʻore mau ʻohipa i tupu, e ʻaita hoʻi ʻohipa i tupu, e mea maitaʻi roa terā mau feiā i faʻatere. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ē, teie ia te piti o te hatuʻaraʻa. Tē tāʻiriʻiri ra te upoʻo o Mahinui, e aha te tumu? E ʻite ʻoe, ʻia tae i te tahi taime, tē nā ʻō ra ʻo Pauro, e ʻere i te mea tē moto ra vau i te ao, tē moto ra vau i tōʻu tino ʻia vī. Vāhi paraparauraʻa teie, vāhi ʻaroraʻa, mea tano parauhia i te manaʻo. ʻEiaha rā tātou e faʻahapa. Mea tātou e faʻahapa i te tahi. Tātara rā tātou i te ʻāʻamu. Terā ia tā e faʻaroʻo ra te mau ʻāʻai terā, ʻo tei tupu, ʻia au atoʻa i te faʻanahoraʻa nō Pīpīria. ʻIa tātarahia mai te ʻāʻamu o Ietu, e ʻite tātou ē terā te tahi ʻēʻa, nehenehe e rave. ʻOia ia teie paraparauhia ra i teie pō. Te mea nō te manaʻonaʻo ra e, te parauhia ra e tei roto tātou i teie tiʻamāraʻa roto te faʻatereraʻa fenua, te hape ra. Te hape ra. Te e parauhia nei autonomie, te hape ra. Nō te mea, te papa ture, ʻaita hōʻē noa aʻe, hōʻē noa aʻe nūnaʻa o teie fenua e haere i rāpae. Nō reira, ʻaita e nehenehe e parau ē tei roto ʻoe i teie faʻanahoraʻa. Nō te mea e ture terā e faʻatere ra i te fenua. Te pupu ra, e taʻuma ra i niʻa iho, nō te faʻatere i teie fenua, te reira, tē vai ra ia te pae o te ʻona, e te pae o te tōtiare, te reira mātou te pārahiraʻa. Nō te mea ʻaita e mea tōtiare roa atu ā i te rave ʻohipa. E te tumu mātou i tiʻa ai. E ʻere nō te haereraʻa mai e faʻahapa, e faʻaʻite i tō mātou manaʻo ʻino. I te mea ē, ʻua ravaʻihia i te fāito e 10,000 taʻata i tāpūhia i te fare turutaʻa, ʻaita e rave faʻahou ra i te ʻohipa. E ʻaore rā, 18,000 tamariʻi i mata mai nā te fare haʻapiʻiraʻa mai te matahiti 2007 tae mai i teie mahana. ʻAita e ʻohipa. Terā te tumu mātou i tiʻa mai ai. Nō te faʻaʻiteraʻa i tō mātou peʻapeʻa, e tō mātou māuiui. I te mea, e te mau taʻata e faʻatere ra i te fenua, e te mau taʻata e tiʻa faʻahou mai ra i te mahana, ʻo taua mau taʻata i teie nei ā. ʻAita paʻi i haere mai e ʻua taui riʻi te faʻanahoraʻa, terā iho ā te parau ē, tā tātou huaʻai tamariʻi, tō tātou fenua ānei, mea ʻo taua mau taʻata i teie nei ā. Nāhea e taui ia te faʻatereraʻa? Tōna ia tanoraʻa mau, e Maria Mahino? Mai ʻoe, ʻia ʻite, mai te peu ē ʻo Mahino i te haere, haʻamāuruuru i te Atua. Haʻamāuruuru i te Atua, te ʻohipa mātāmua e rave i roto i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻo te tātaʻiraʻa i te mau ʻohipa hape ʻo tei rave i roto, nō te mea, mea rahi te mau ʻohipa, tei parauhia e te reo tīpē, audit. Te reira te ʻohipa mātāmua e rave. Te piti, te mea rū, te tātararaʻa i te ʻohipa. I niʻa i te faito 15, 20 tauatini taʻata rave ʻohipa, ʻia rave ʻōna i te ʻohipa ananahi. E reira tātou e tomo mai ai i roto i te tātarahua i te parau o te faʻaʻapu, te parau o te faʻaʻamuraʻa ʻanimara, te parau o te tahi, te tautai. I roto i tātara mai, i teie taime tē parau ra tātou i te parau o te papa ture, te peʻapeʻa riʻi ra tāʻu, mea maitaʻi te papa ture. Mea maitaʻi te papa ture. Nō te aha tō tātou peretiteni i teie mahana, ʻaore rā te mau peretiteni i terā ra tau, nō te aha ʻaita i faʻahotu i te fenua ʻia nehenehe tātou e tāpiʻi atu i rāpae, e reira tātou e parau ai ē ʻua ora tātou. ʻAita, faʻaea noa tātou i raro aʻe i te faʻanahoraʻa ē, e tīaʻi tātou i te moni i topa mai, i reira tātou e patu ai i te ʻohipa. Terā te piʻiraʻa te rave ʻohipa. E ora rā te pāturu ra ʻoutou ē, mai te mea haere mai te mau ʻona tinitō i te fenua nei? Te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻona i teie nei ao, ʻia maraʻo rātou e haere i te mau vāhi tō tā rātou hinaʻaro, faʻatupu i te ʻohipa. ʻIa rā rātou e haere mai e fatu i te fenua. Mai te peu e haere mai te mau tinitō i ʻō nei, faʻanaho mai tā rātou faʻanahoraʻa, e ʻo rātou e te fatu o te fenua, ʻia ʻinoʻino. Nō te mea, ʻia tārimanahia te parau faʻaau. ʻAita e roaʻa i te tātara, 99 matahiti. ʻAita e ʻite tāʻu huaʻai tamariʻi i muri ē, e maitaʻi ānei ʻōna i te faʻanahoraʻa. Mea maitaʻi ānei au, ʻia riro noa teie nūnaʻa tinitō ānei, te nūnaʻa farāni ānei, te nūnaʻa marite ānei, ʻia riro noa rātou ei nūnaʻa maitataʻi nō te tāpihoʻo. Nō te mea, ʻua ʻite tātou i te rave i te ʻohipa, ʻua ʻite tātou i te faʻaʻapu, ʻua ʻite tātou i te pūhā, ʻua ʻite tātou i te faʻaʻamu i te ʻanimara, ʻua ʻite tātou i te tautai. Te faʻanahoraʻa rā, e te mauhaʻa e hōroʻahia i roto i te mau taʻata, ʻaita paʻi e tūʻati ra, e te oraraʻa i teie mahana. Matahiti 2013 teie. Tei roto noa ia tātou i te peu faʻanahoraʻa o te tāparu. ʻAore rā haere ani te tahi hau, nō te ʻiritiraʻa i tō tātou fifi. E aha ia? ʻAita tātou i ʻite i te faʻanaho i tō tātou fenua, te peʻapeʻa roa. ʻAore tātou e faʻanaho mai, e faʻahiti mai te parau nō te fenua. Patrice Jammet, te tahi mau manaʻo nō te Nō te hā. Māramarama atu ā te tiʻaraʻa o. I te mea, te nūnaʻa paʻi, te tumu tātou e fifi ai, ā. Nō te mea, ʻua ravehia terā e piti taʻo paʻi, te faʻataʻa-ʻē-raʻa, autonomie, nō te faʻaturaraʻa te nūnaʻa. Nō reira mātou e haʻamāmū mā o terā mātou rā nā taʻo e piti. Nō te mea ʻua ravehia terā e mauhaʻa nō te poritita. Tei ʻō tātou fifi. Teie nei te ani ra mātou, ʻia haʻamāmūhia terā nā taʻo piti, ʻia tuʻuhia rā te mau uʻi taʻata ʻāpī, e roaʻa ia rātou e haʻamāmū terā nā taʻo piti. Mai te mea e faʻahoʻi faʻahou tātou, tō mau tiʻaraʻa, e rave rātou terā mauhaʻa, nō te ʻia fānaʻo rātou te peʻo nō te poritita, ʻaita e taui. Terā, nō reira, mea rū, ʻia faʻaʻāpīhia te mau mero i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia haʻamāmūhia terā nā taʻo e piti, mai te mea e tuʻu mai tātou mau taʻata ʻāpī, pēneiaʻe e roaʻa ia rātou e haʻamāmū, nō te parau, ʻia maitaʻi rā te fenua. Mai te mea e hoʻi ā taua mau taʻata ra, autonomiste, e ʻāfaraʻa, e indépendantiste, e fifi tō tātou fenua. Manaʻo terā ʻia tura tō fenua. Manaʻo hōhonu roa terā. ʻUa faʻaroʻohia atu tō ʻoe manaʻo e Patrice Jammet, tē nā ʻōhia mai ra ē ʻua hope te puʻe tau i faʻataʻahia nō teie nei tumu parau mātāmua. Nō teie nei te mea, nō tā tātou mau taiʻo uati, ʻo ʻoe Teiva Manutahi tei mua, ʻāpeʻehia mai e Teura Iriti, e tei te toru ʻo Gaston Tonsong e ʻoe Nadia Muller, tei te hopeʻa roa i te parauparauraʻa, e haʻaparauparau faʻahou ia ʻoe nō teie nei tuhaʻa piti tā tātou e ʻō mai, ʻoia hoʻi te tumu parau nō te ʻohipa, hiʻo te faʻaara mai roa Teura i te ʻitehia tā tātou mau taiʻo uati, teie ia tā tātou e ʻite nei, te mau taʻata tātaʻitahi i tā tātou mau minuti i paraparau na, mai tāʻu parau atu nei ia ʻoe Nadia, ʻo ʻoe tei te hopeʻa roa, 7 minuti 58 tetoni, tei parauparauhia e ʻoe. Hiʻo mai tātou i teie nei, i te piti o te tumu parau, ʻoia hoʻi te parau ia nō te ʻohipa. ʻOia mau Mahinu ē, ʻua tiʻa mai ʻoe i roto i teie nei māʻitiraʻa ei taʻata pāruru nō te rave ʻohipa, ʻua ʻite tātou, mea rahi te mau taʻata i ʻere i te ʻohipa i te mau matahiti e maʻiri aʻe nei e tae mai i teie nei mahana. Mai te mea ʻoe tei māʻitihia ei peretiteni nō Pōrīnetia Farāni ananahi, e aha tā ʻoe rāveʻa nō te hoʻi i te ʻohipa? E, nā mua roa rā, e ʻere tōʻu tiʻaraʻa e taʻata pāruru. E tiʻaraʻa vau nō te pupu poritita te rave ʻohipa. Nō te mea, ʻaita e au pupu e hā i roto i te poritita. E aha tāʻu ʻohipa e rave ananahi? E, mea roa. Tē vai nei hōʻē ʻohipa, ʻo tei ravehia mai te mau faʻatereraʻa tahito ra. E terā ʻohipa ʻua faʻataʻotohia. Faʻataʻotohia. Tauiraʻa mai te faʻatereraʻa i muri mai. Faʻamaitaʻihia taua ʻohipa ra e oti, tuʻuhia atu ra i roto hōʻē ʻāfata, tei parauhia atu te reo popaʻā e, pakā, tāorahia atu i roto, vaiiho roa atu faʻataʻoto roa. Terā ʻohipa i teie mahana, e matara te moni nō Europa mai, e tei niʻa i te faito 100 miliā. Terā ʻohipa i teie mahana. Te ʻohipa mātāmua terā. ʻIa parau na tāua ē, nō te mea e taʻata faʻatere ʻohipa atoʻa vau, tē vai ra tāʻu mātaieti, tei naʻinaʻi roa. Parau nō te nātura tei reira vau. ʻIa parau na tāua e hōroʻa te ʻohipa nā te mau taʻata rāpae tei parauhia e privé. Parau mau, teie mahana, ʻua tauatini te mau taiete i ʻōpani. Privé terā. E ʻia faʻaroʻo na hoʻi terā parau ē, mea tano teie, ʻia mana na teie faʻatereraʻa, e riro mātou e hōroʻa i te ʻohipa i teie taime e hōroʻa ai, mai te peu ē tē vai ra. Teie taime ʻoe e faʻaʻite ai ē, tē vai ra tā ʻoe moni, tē vai ra tā ʻoe ʻohipa e nehenehe e faʻatupu, faʻatupu i teie nei, e ʻere rā te reira tē tupu ra. Tē parau ra vau, te ʻohipa mātāmua. Teie ʻohipa tā te fenua e nehenehe e hōroʻa, nō te mea, te fenua anaʻe tē nehenehe e ani te faufaʻa i te fenua Europa, te Fonds européen, e tuʻu mai i roto i te tāpura ʻohipa, e riro e hoʻi atu i roto i te mau taiete, i rāpae ai tā te hau. I te manaʻo ra, terā te rāveʻa maitaʻi roa? Te rāveʻa maitaʻi roa terā nō teie taime. Nō te mea, e te rāveʻa tā te privé i teie mahana. ʻUa fifi roa ʻino rātou. ʻIa parau na tāua i te parau nō te tīraʻa i te mau tere nō rāpae mai tei parauhia ra, terā te tahi ʻimiraʻa faufaʻa maitaʻi roa nā tātou. E hoa mā. ʻIa anaʻe mai terā tere. ʻA hiʻo maitaʻi na tē haere ra te monihia. ʻA ʻaraʻara maitaʻi na te mata tē haere ra te monihia. I roto hoʻi i terā mūtaʻa tē tītau ra ia rātou e haere mai i reira hoʻi faʻahou atu ai. Tē hinaʻarohia ra, ʻia haere mai paʻi te moni i roto i te tāʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, nō te mea, tō tātou fenua, ʻua paʻepaʻehia tō tātou fenua i niʻa i te tapihoʻo. Te mau taʻata atoʻa e rave i te ʻohipa. E rave ʻōna i tā faufaʻa, i reira ʻōna e tuʻu atu ai i roto i te mau fare toa, nō te faʻahoturaʻa, i reira te tuʻu mai i roto i te faʻatereraʻa o te fenua. E ʻere mea nā roto, nā rāpae mai te haere mai. I roto noa ia tātou te faʻaheporaʻa i te ʻohipa. Haʻamāmā rā i te hopoiʻa. ʻIa paʻi faʻateiaha i teie mahana. ʻUa parau noa i nā pō ra, teie fenua, te pāratai o teie fenua, nā tō te ao atoʻa. Teie mahana, ʻua riro roa teie fenua ei pāratute. ʻO ʻoe, Gaston Tonsong, ʻua ora atoʻa mai nei ʻoe te tau i ʻōpanihia ai te mau taiete i tō rātou mau ʻūputa, nā niʻa i te tiʻaraʻa peretiteni. Mai te mea ʻo Tevaro Fritz e māʻitihia ei peretiteni, e aha te mau rāveʻa a Pōrīnetia nō te ʻumeraʻa mai i te mau ʻuna, inaha te reira atoʻa te tahi tāviri. Tē nā ʻō ra paʻi te parau tā tātou e pinepine i te faʻaroʻo, pēnei paha tā mātou pāʻatoʻa e ʻahu atu nei, teie e muraʻa maʻa. E tā tātou e faʻaroʻo atoʻa ra i roto i te faʻaroʻo, tē nā ʻō ra terā parau e faʻaroʻo ʻohipa mea ora. E faʻaroʻo ʻaita e ʻohipa mea pohe. E tano atoʻa terā parau i niʻa i tō tātou fenua. Fenua e ʻohipa mea ora. Fenua rā ʻaita e ʻohipa mai tā tātou i teie nei i teie mahana. Tē pātiʻa pūʻoʻo ra tō tātou fenua i teie mahana. Nō reira faʻariro ʻo Tevaro Fritz, tō mātou arataʻi, tae noa atu i te pupu ʻAti Au Pōrīnetia, e terā te ʻohipa rū roa, te ʻohipa mātāmua roa, e tā te faʻatereraʻa ananahi, nō ʻia rave e tiʻa ai. E tiʻa ai faʻahou nō te hiʻo e tiʻa atu vāhi mai te tiʻa, ʻua ʻite pauroa tātou. Haere ʻoe i niʻa i te faʻatereraʻa. Nō reira, i faʻaroʻo i te mau manaʻo nei. E pauroa terā mau taʻata e faʻatere mai nei i te fenua, ʻa tuʻu i rāpae. ʻA tuʻu mai te feiā ʻāpī. E aha ia tā ʻoutou mau rāveʻa nō te faʻatupu i te ʻohipa? Mea ʻōhie roa. ʻAita e manaʻo ra ē, nā terā tāpaʻoraʻa i ʻō i Marite. Hōroʻa mai te ʻohipa i roto i tō tātou fenua. E ʻere atoʻa nā Farāni, e ʻere atoʻa nā Europa. Nā tātou rā. Tei ʻō nei te rāveʻa i roto i tō tātou rima. ʻA hiʻo na rahiraʻa moni taʻoto noa ra i roto i te mau fare moni e feiā, 400 mīria. Haere ia tātou i tārahu moni i rāpae. Terā te moni faʻaʻohipa. ʻEiaha atoʻa ra e haere mai i mua i te nūnaʻa e parau ē, māʻiti mai iāʻu. Ananahi paʻi fānaʻo pauroa i roto i te ʻohipa. Parau atu ra e ʻohipa tiʻa ʻore. Te pae parau te parau. I rirohia te parau, faʻahoʻihia mai nei tātou ananahi, i riri ai te nūnaʻa i te poritita i teie mahana. Parihia mātou i te feiā haʻavare. E terā parau e haere ra. ʻIte ānei tae atoʻa i ʻō, e parau ra te mau ʻohipa e nehenehe e rave. E rave noa i te tahi faʻahiʻoraʻa. Terā paʻi rāveʻa nō te faʻariroraʻa i te taʻata e fatu i tōna fare. Haere tārohi i te moni i te fare moni, 3000. Tahi rā ʻutuāfare ʻo tei fānaʻo i taua tauturu ra, i ravehia e tō tātou taeaʻe ʻo Tevaro Free tōna ra tau, raro aʻe i tāʻu faʻatereraʻa. 3000 ʻutuāfare fānaʻo i te fare. Nā roto i te haereraʻa, e tārohi i te moni, i te hōʻē faito māmā roa, faʻaʻohipa atoʻa ra i tā rātou moni haʻatupu, haʻaputu. Tei faʻafānaʻo ai te fatu ʻohipa, nō te paturaʻa i te mau fare, ʻia numerahia, ʻua piri atu i te 10, 15000 taʻata tei fānaʻo i te ʻohipa, nā roto i terā rāveʻa, mea iti roa. 45 mirioni tā te hau fenua i faʻaʻohipa, 12 miria ʻohipa i ravehia i niʻa i tō tātou fenua. Te tahi faʻahiʻoraʻa. E tē vai atu ā. E tē parau atoʻa nei mātou, ʻaita atoʻa e nehenehe tā tō tātou nūnaʻa e rave i tāna iho ʻohipa, mai te tiʻaturi noa i te hōʻē ʻohipa i roto i te mau piha ʻohipa a te hau, ʻaore rā te ʻātoʻi, tē vai ra. ʻIa rā, haʻamau ʻohi tō tātou feruriraʻa tiʻo te ʻohipa. Tei roto i te mau tētē rāpae. Tē faʻaroʻo i terā manaʻo ē, ʻaita mai, e tātou fāriʻiraʻa tere ʻāfaʻi mai tō tātou fenua, tē parau nei ïa. ʻUa ʻite mata roa, ʻua tāpeʻa roa tōʻu rima ʻahi ʻōna i te motu i te pōpō ra. Tē vai atoʻa ra te mau hōtēra tei ʻōpani, tāvana. E, mai te reira. Mai te reira. Terā rā mau hōtēra ʻo tē ʻite i te rave i tā rātou tuhaʻa, tē tere noa ra. Tāʻu faʻaʻite, e riro terā e feruriraʻa nā tātou ananahi, e aha te mau hōtēra tā tātou e, nō te mea e vetahi tē tere noa ra. Nā te mea, nā te fāriʻiraʻa tere, hōroʻa i te ʻohipa i te rima ʻī. ʻUa riro te ʻohipa rima ʻī pōpō ra, ʻohipa tumu, faʻaora i te ʻutuāfare. Feiā taiʻa, feiā faʻaʻapu. ʻA tiʻa ai teie nā motu, ʻa tiʻa ai paʻi Pōrīnetia. E tē faʻaʻohipa-atoʻa-hia ra tā mātou ʻohipa, mai te rauoro, ʻahi ʻōna. Nā tātou e faʻaitoito nō te haru mai i terā moni, mai te haruharuraʻa pārau, ʻia vai mai iō tātou, mai te vai mai te nō tātou. Haere mai hoʻi terā moni, e hoʻi vāhau. Nā tātou rā e faʻaitoito. Haʻamaitaʻi ra ʻo te nā, hōroʻa i te pape māna, nā, tāmā i tōna tei roto. Terā te ʻohipa i ravehia, ʻahi ʻōna. Mai te peu e ʻaita i haere i ʻō. E haere faʻahou e tātou i niʻa i terā mau ʻohipa e mea tauturu. ʻUa ʻite tātou i te ʻohipa, e tere i te tauturu, ʻohipa mau terā, ʻohipa paruparu terā. ʻAita e tauturuhia te taʻata i te haʻamataraʻa. I oti mai ra, e ora hoʻi, e maraʻa hoʻi tāna ʻohipa iāna iho. Te reira te hinaʻarohia, te auraʻa ia o tā tātou autonomie. Māuruuru maitaʻi Gaston Tonsong, Raymond Mongraff, tē nā ʻō ra te pupu RRPP, e mea rahi roa te mau ʻutuāfare veve, tei raro mai i te 100, 50 000 farāni i te ʻāvaʻe e iti atu, tē taʻa mai ra ia tātou, e mai te mea ʻaita e ʻohipa e te moni e ō atu i roto i te ʻāfata toru ʻūtaʻa, e aha tā ʻoutou mau rāveʻa nō te tautururaʻa ia tātou, e nō te hōroʻaraʻa i te ʻohipa iho ā rā? ʻOia, tātou i te topa o roto te herapata, 2013. Tā Pauro tātou tiʻaturiraʻa, tē nā ʻō ra teie reo. Hau te māʻitiraʻa e nehenehe e tupu, 2000 taʻata ananahi pape, ʻohipa tāna. Fatuhia te parau tuhaʻa fenua, tuhaʻa hau fenua, 200 000 taʻata. Nō te mea feiā faʻaʻapu, ʻa tupu paʻi e nehenehe. Hōʻē tōtā te matahiti. Roaʻa ia tā vera ʻohipa. ʻA tahi terā faʻatupuraʻa. Parau nō te fāriʻiraʻa rātere. Mea rahi te ʻohipa nehenehe e tupu faʻatupu roto. E ʻere mau ʻohipa atu. Mau ʻohipa rā nehenehe te taʻata e ora. Tei hea mau huru raveraʻa ʻohipa i roto i te fāriʻiraʻa rātere? ʻA tahi ia. Mea rahi tō tātou mau taʻamotu taʻatoʻa. ʻUa paʻari te tahi mau taʻata tō tātou nei parau nō te ʻāiʻa tupuna, ʻāiʻa fenua. Nehenehe ʻōna e faʻaʻite te ʻāʻai. ʻIa mai tō tātou mau rātere, teie nō te mea ʻua oti. Tē haere rātou nei mātaʻitaʻi i te parau pūmarae. ʻA tahi, te ʻāruʻi rā, mea faʻaea mai terā mau taʻata, i teie nei faʻatupu te tahi mau pepe nā rātou. I mua e hōʻē tapiraʻa mea auahi. Faʻaʻite te ʻāʻai o terā tuhaʻa. Te veteria, te piti, mau popaʻā i tae mai, e tō tātou tuhaʻa o te fenua, e te mau fenua atoʻa o te motu. Muri mai te taeraʻa mai te māʻohi, ā? Nehenehe tō mau tuhaʻa ʻāʻai ra, e faʻaʻite atoʻa e rātou. Nehenehe, e faʻatupu. Tō tātou mau peho. Rā faʻaruʻe i te marā peho i roto te faʻa. Mai te hiʻopoʻa ʻore hia. Nehenehe faʻatupu tō mau tāpura ʻohipa ra. Nō ananahi terā, i te tiʻa i haere e pārahi ra. I tō te tāpura ʻohipa. Mea rahi te moemoeā? Tāpura ʻohipa nehenehe e rave. E riro te reira te haʻamoemoeā ra i te taʻata. Ā, nā ʻoe e parau ra. ʻAita ʻoe faʻahiti terā taʻo e moemoeā, nā ʻoe mai faʻatupu ra ʻohipa. Te pāhono te roa, ʻoe ananahi pepe, terā te nehenehe faʻatupu. E ʻere te moeara, e ʻite e tiʻa i haere ʻoe i niʻa i faʻatupu ai te ʻohipa. Teie nei rā, rā tō tātou nūnaʻa e nānā mai ra tātou. Parau pāpū tā e parau atu nei, e roaʻa te ʻohipa. Nehenehe e faʻatupu, e ʻere te mau ʻohipa nō te mau feiā rave ʻohipa a te hau, mau feiā rā, nō raro roa mai tā ʻoe vāhi, 500 tā moni ʻāvaʻe, nehenehe rātou e ora. Tē vai atu ra ia te mau faʻatupuraʻa ʻohipa, te parau ra o tō tātou taeaʻe, ʻohipa nō te rauoro. ʻOia, i Porapora te ravehia ra i Maiʻao. I ʻō tātou nei, ʻaita i te vāhi o te fare rauoro. Mau pātera anaʻe tā ʻoe i ʻite, tāpoʻi rauoro tō rātou. E aha te nehenehe e tanu te rauoro i ʻō nei faʻaʻohipa? Pae ʻore. Nō te ʻohipa nō terā rā, e aha te nehenehe e tanu nei te fenua o Tahiti nei? ʻO Moʻorea mā. Nehenehe faʻatupu, faʻatupuraʻa ʻohipa terā. Tē vai atu ra ia, terā atu hoʻi i ʻō ra, nō ānānahi paʻi, ʻua haʻamata tātou. Patrice Germain, nā niʻa i te ʻoe tiʻaraʻa tāvana nō te ʻoire nō Mahina, ʻua riro ʻoe mai te tahi fatu ʻohipa ra te huru. E aha mau nā tā ʻoe mau rāveʻa, te mau rāveʻa tā ʻoe e nehenehe e faʻatupu nō te haʻamaitaʻi i te ananahi? Teie te mau rāveʻa mātāmua o tā mātou e rave i roto i tō mātou mataʻeinaʻa, tō mātou ʻoire, nā mua roa te faʻaʻāpīraʻa te mau mero roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻOhipa e ravehia ana. ʻOhipa mātāmua roa. Nō te mea roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e mahemo, ʻua hopehope te mau pupu poritita i roto. Terā te tumu tō mātou ʻoire topa tarie, i te mea ʻoe. Terā te tumu mātāmua roa. E te ʻohipa tā mātou i rave, faʻaʻāpīraʻa, ʻia hoʻi mai te tiʻaturiraʻa o te feiā rave ʻohipa, ʻia tuʻuhia hoʻi te feiā rave ʻohipa i niʻa i tō rātou vairaʻa, ʻia hoʻi atoʻa mai te tiʻaturiraʻa o te nūnaʻa Mahina. ʻOhipa tā mātou i rave i roto i te piti matahiti. ʻAita e nahonaho maitaʻi atu ra nō te mea, e taʻi nei mea ʻoe hōʻē ʻoire 30 matahiti te maoro, e hinaʻaro ʻoe e faʻahoʻi te ʻohipa i niʻa i te ʻohipa tiʻa, e ʻere te mea ʻōhie. ʻIa ʻite mai tātou nō te fenua, ʻaita i taʻa ʻē. ʻAita ʻōna i taʻa ʻē. Te mau ʻohipa tā tātou i ʻite i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua tuea noa hoʻi te mau ʻohipa tā mātou i ʻite i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nō te ʻore rā rātou e rave ʻāmui i te ʻohipa nō te paepae o te fenua. ʻIa ʻite mai tātou. Nō te mea, nō reira mātou ʻia tura tō fenua e parau ē, hōʻē anaʻe rāveʻa ʻia tupuhia te faʻaʻāpīraʻa te mau mero i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi e tiʻa ai. E reira te tiʻaturiraʻa, e reira te tiʻaturiraʻa o te nūnaʻa e hoʻi faʻahou mai. E reira ʻoe e nehenehe e faʻaue i te nūnaʻa, faʻaoti, faʻahotu haʻamui nei tō tātou fenua. ʻAita anaʻe, ʻaita e haere. Teura Iriti, ʻua amo atoʻa mai na ʻoe te tiʻaraʻa faʻaterehau nō te tuhaʻa o te autaeaʻeraʻa mai te mea i te moʻe i au. Nā ʻoe e tiʻa atoʻa mai na te mau tauiuiraʻa nō teie nei papa ture SG. ʻUa ʻite atoʻa ʻoe te autaʻa o te nūnaʻa e ora ra. E aha tā ʻoutou mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i tō rātou ananahi? Mai te mea ʻoutou tē hoʻi mai nei i te faʻatereraʻa. Nā mua roa, e tiʻa roa ia tātou e hiʻo te faufaʻa i roto i te ʻāfata o te fenua. Nō te mea, ʻia nehenehe hoʻi tātou ʻia faʻaiti mai te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻia rahi rā te moni e ō mai nā mua roa. Nō te aha, i muri mai, hōroʻa te tahi ʻohipa, tōna auraʻa e ʻōpuaraʻa rarahi tō muri, ʻia nehenehe ʻia ʻōpere maitaʻi te ʻohipa. Nā ʻō ra terā parau ē, ʻia rahi te feiā rave ʻohipa, e ō atoʻa mai te moni. Nō te mea i teie mahana, i roto i te ʻāfata veve, RST, parau ia, RSPF i teie mahana. 46.000 i terā ra tau, matahiti e 95. Feiā tāpaʻohia i roto i teie ʻāfata. I teie mahana, ʻua hau atu i te 70.000. Tōna auraʻa, e fifi tātou ananahi nō te mea, mea rahi aʻe te feiā ʻaita tā rātou i ʻohipa, i te feiā rave ra i te ʻohipa, inaha hoʻi ʻua ʻite tātou ē, ʻo teie feiā rave ʻohipa e tauturu ra i teie feiā riʻiriʻi. Nō reira, te vāhi mātāmua, ʻia ʻōpere tātou i te ʻohipa. ʻIa rave tātou te mau ʻōpuaraʻa rarahi i muri mai. Mā te ʻore rā, mā te ʻore, paturaʻa i teie tahua manureva tō tātou i Faʻaʻā, ʻaore rā, te parau nō te roto i te mau motu atoʻa, te tāpeʻaraʻa, te uāhu, te mau uāhu ānei, haʻamaitaʻi faʻahou atu ā. I muri mai, te parau nō Faratea atoʻa, te vai atoʻa, e te vai atu rā, i muri mai rā i terā, tāʻu e hinaʻaro ra, ʻia atoʻa ʻia haʻamoʻehia, ʻia faʻafaufaʻa maitaʻi te parau, tā tātou iho faufaʻa. Te parau ia nō te faʻaʻapu ʻua ʻitehia nei, eh? Te parau nō te rimaʻī, tāʻu i haʻamāuruuru ra i teie mahana nō te mea tē hiti ra te parau nō te rimaʻī, mai ʻa rave rahi matahiti. ʻAita teie parau e haʻafaufaʻahia ra. I muri mai, te parau nō te faʻaʻapu, te ravaʻai, e te vai atu rā, e te parau nō te rātere. Nō te mea, tē nā ʻō ra i pae, te rātere, nā terā e faʻaitoito ia tātou, e niʻiniʻi mai te moni i niʻa i tō tātou fenua, te mau rātere haere mai nei. Haʻamanaʻo na ʻoe, e Tiare Nui, i te matahiti 2004, terā uāhu i Papeʻete, terā mau faʻatororaʻa. Tae noa mai te mau pahī rahi, maha pahī rahi, hōʻē ā taime haere noa mai. Tauatini taʻata i roto hōʻē pahī. Teie mau tarātere, ʻia haere anaʻe mai rātou. E moni tā rātou ʻāfaʻi mai. Tātou rā e faʻaʻite tātou nō te mea tā rātou e tīaʻi ra i muri mai. E ʻere e hōʻē pūtē, ʻaore rā e piti pūtē taro nei, e tane. Terā atoʻa te tahi faʻanahoraʻa. Tātou ʻia pāhono i te mau aniraʻa. Terā e faʻaineine ia tātou nō te pāhonoraʻa i te aniraʻa tā rātou. E i muri mai, nā terā mau faʻa, e nehenehe tātou e tauturu feiā riʻiriʻi. Charles Adjé, tē faʻahaʻamanaʻo nei au ē, ʻo te tiʻa mai nā niʻa i te iʻoa o Franck Faletta, nō te pupu o te arataʻi, e ʻōna teie taʻata. I tō ʻoutou manaʻoraʻa, tei roto iāna te tāviri nō te ʻōpareraʻa i te ʻohipa nā te taʻata? Pāpū, e tiare, tē paraparau ra tātou i teie mahana, mea rahi te mau manaʻo mai te tahi e haere ra. ʻAita rā e faʻahitiraʻa, e hia terā moni e fānau mai ai, nō te ʻaufau terā, e feiā rahiraʻa tamariʻi matara mai ra nā roto i te fare haʻapiʻiraʻa i te mau matahiti atoʻa, 200, 300, étudiant, tā tātou e parau ra. Faʻahiti horo mahi nui. E, nūmera tātou e 5 matahiti i mua ia tātou, 15,000 tamariʻi. ʻAita e taiʻohia ra te mau feiā e parauhia ra e chômeur tō tātou fenua, ʻaita e ʻohipa. Terā paʻi e ʻāpī, 18 tōna matahiti, matahiti ʻōna e rave i te ʻohipa, ʻaita e ʻohipa. Tei hea i teie mahana, e mātaʻitaʻi ra tātou. E rā nā niʻa i te parau haere noa ra, ʻaita e ʻohipa. E terā pāpā, e terā māmā, ʻua tiʻatihia rā paʻi te ʻohipa. Terā paʻi hōtēra e parauhia ra, ʻua tāpiri te ʻūputa. ʻAita e hōtēra, teie paʻi tō tātou nei. Faʻahoʻi paʻi terā turaraʻa i roto i te taʻata ʻia ʻitehia te ʻohipa tātaʻitahi. 12,000, terā paʻi ia, rahiraʻa mau taʻata ʻaita e ʻohipa. ʻOto atu ra vau e 15,000, 20,000. Nā hea paʻi te faufaʻa e fānau mai ai i roto i tō tātou fenua? ʻAita e paraparauhia ra terā parau teie mau matahiti, i teie matahiti 2013, e ʻua ʻite mai ʻo te tupu, 10,000 tā te tahi, 20,000 tā te tahi, 15,000 tā te tahi. Tē parau ra te arataʻi i teie mahana nei ē. Ā mau, Franck Faletta, e taʻata ʻōna teie, e taʻata ʻua ʻite, ʻua faʻatere mai ʻōna, ʻua hau te tauatini rave ʻohipa tāna i tō tātou fenua i teie mahana nei. E parau paʻi tātou, mea nā hea terā paʻi rahiraʻa taʻata e faʻaea ra i tō tātou fenua ʻaita e ʻohipa. Terā e hōʻē roa, taiʻo ʻoutou, ʻua ʻite ʻoutou. Faʻahaere mai te mau ʻona nō rāpae, ʻaita atu e rāveʻa nō tō tātou fenua i teie mahana, ʻaita e faufaʻa ʻua parau tō tātou peretiteni, taʻata e faʻatere mai te fenua tō tātou i te matahiti 2013, ʻāra maitaʻi, ʻaita e moni faʻahou i te ʻāfata. Terā paʻi te parau e parauhia. Nō reira, te parau nō te mau ʻona e haere mai nā rāpae mai, ʻia tae mai tō tātou fenua, hinaʻaro roa e haʻapāpū faʻahou ia tātou. ʻIa tae mai rātou i ʻō nei, e 10 tō rātou rahiraʻa. Tē vai ra te mau ʻona, teie te nā te mau ao atoʻa nei, tei fāriʻi e turu i teie taʻata nei ia Faletta, ʻāfaʻi mai te ʻohipa i roto i te mau tuhaʻa tātaʻitahi, les secteurs d'activité, o tō tātou fenua, e fānau ia te ʻohipa, nā roto i terā rāveʻa. ʻIa tiʻaturi tātou i niʻa i te mau contrat de projet, e tiʻa tātou i niʻa i te moni ia Farāni, haere faʻahou tātou tāpura ia Farāni, ʻaita. ʻEuropa pēnei aʻe paha. E ara paʻi tātou i niʻa i te tiʻaraʻa responsable, ʻoia hoʻi tātou paʻi te fatu o tō tātou fenua. ʻAita atu e rāveʻa, tē parau ra tō tātou tuahine i ʻō nei, terā paʻi parau rā tere haere mai ra. ʻAita e centre culturel, ʻoia hoʻi terā paʻi vāhi faʻaʻite ra tā tātou peu. ʻIa mātaʻitaʻi tātou i te mau tereponi, mea aroha roa, haerehia. ʻAita e vāhi nō te mātaʻitaʻi tā tātou mau pōtiʻi nō te ʻori, haere i te hōtēra, ʻia tae paʻi ia te mea, ʻaita pō mahana maʻa, ʻaita rā te pō, mea, pō Faraire. ʻAita e vāhi, patu te reira vāhi nā tātou, fāriʻiraʻa rātere. Te mau hōtēra, tē parau ra Faletta 350,000 rātere tē nehenehe e ʻāfaʻi mai i te fenua nei. Nāna terā mau agence parauhia ra, e ʻere tō ʻō nei noa, nā te ao atoʻa nei. Poroʻi mai te mau rātere e tae mai tātou, e te hōtēra. Mea rahi te hōtēra i tāpiri te ʻūputa. E patu faʻahou i te mau hōtēra, nehenehe faʻahou te mau ʻohipa i ʻitehia, te mau pāpā, te mau māmā, faʻahoʻi te nūnaʻa e putuputu nei Tahiti nei, faʻahoʻi te mau motu, faʻatupu i te mau, nā hea parau, mau vāhi raveraʻa ʻohipa, vāhi tāpunuraʻa māʻa, tē parauhia ra te parau nō te toru set. Nehenehe e rave tātou, e rave atoʻa nō mea, nō hau, e 10 tane, e Ature, e te ʻŌperu, tō ʻāvaʻe atoʻa e ō nei i terā vāhi. Nō te aha ʻaita e ravehia terā faʻanahoraʻa i tō tātou fenua nei, mai te mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Tāpaʻo faʻaʻite tē vai ra hōʻē fifi i te pae nō te moni. Mātaʻitaʻi tātou mau i teie mahana nei, terā paʻi rāʻau e parauhia ra e Pinus. ʻEre? E aha te faʻanahoraʻa i teie mahana nei? ʻUa paʻari terā parau rāʻau, nō te aha ʻaita e nehenehe te hau fenua e ʻite hōʻē faʻanahoraʻa, tāpū paʻi terā rāʻau, e nehenehe e faʻaʻohipa iāna. Tē vai atu ra, fenua moni teie, ʻua parau tō tātou peretiteni, teie paʻi peretiteni tō tātou, e tanu, e tanu, e tanu, e tanu. Tōna vaha terā parau ra. E aha te mau faʻanahoraʻa i ravehia mai? E māʻa nei, hāmani paʻi te tahi mau vāhi, hāmaniraʻa māʻa, tāpunuraʻa māʻa. Tē parau mai ra Huahine ia mātou ē, nā roto mātou hāmani tā mātou vāhi, hāmaniraʻa jus, tā mātou hoʻo faʻahou terā jus i Moʻorea, e te mau māʻa hotu e pē noa ra, marua noa ra i raro, nā te pū ʻāʻamu. Mea rahi roa. E feiā terā, e faufaʻa nō roto mai, tō tātou fenua ʻeiaha tātou e tiʻaturi faʻahou i teie mahana nei, nō te hau farāni hōroʻa mai ra te moni. ʻIa paʻari tātou nā, ʻia mahuta anaʻe tō tātou fenua, terā rā. Nehenehe tātou, nā tātou iho faʻatere tō tātou fenua ʻānāvai. Māuruuru maitaʻi Charles nō te mau pāhonoraʻa. Muller, nā Kito Brown Ortega e arataʻi ra i te pupu o te Hiti Tau ʻĀpī, e ʻōna atoʻa teie, i tō ʻoutou manaʻoraʻa, e aha atu ā te tahi mau tuhaʻa ʻohipa e tano ʻia faʻatupu nō te hōroʻaraʻa hoʻi te ʻohipa nā te taʻata? Nō te haʻamataraʻa mai te hinaʻaro o te Hiti Tau ʻĀpī, ʻo Kito Brown Ortega, i te mahana e pārahi noa atu mai te pō e tiʻa i te Atua e pārahi noa i te pāhiraʻa, tāna ʻohipa mātāmua e ʻiriti te e piti hōtēra, e hōroʻa paʻi terā paʻi mau taʻata i mua i te piri ʻūputa? I Tahiti nei? E, te e piti hōtēra tā tātou i tāpihia te e ʻo Maeva Beach e ʻo mea, ʻo Sheraton. Teie nei, tē nā ʻō ra ʻōna, vera tā tātou e pae avion, hōʻē avion, ʻaita roa atu e faʻaʻohipahia nei. Nehenehe paʻi ia tātou e tuʻu, nehenehe paʻi ia ʻōna e tuʻu paʻi ia, i niʻa i te faʻanahoraʻa, te paʻi ia mea low cost. Nehenehe haere e piti tere te hepetoma, te reira paʻi te ʻohipa nei. Mā te haʻamāmāraʻa te mau tārifa tītī. Voilà, te reira, terā. Terā e faʻatupu paʻi mai te tā tātou pēnei tere ʻāiʻa nei nō tō tātou paʻi ia mau nō te pension de famille. Il faut paʻi tātou e faʻaʻohipa atoʻa mai te reira nō te hōtēra, nō terā mau rātere e haere mai rātou i tō tātou fenua. E aha atu ā te tahi mau tuhaʻa ʻohipa, hau atu i te fāriʻiraʻa rātere? Tei roto hoʻi ia mātou i te faʻahoturaʻa o te fenua. Tei roto mātou i te faʻahoturaʻa o te fenua, il faut ʻoe ʻite mai te nui que tā tātou nei hoʻi paʻi ia jus de mangue, e ʻere roa atu nā tātou te parau nā te fenua ʻInitia mai haere mai terā mau parau tonneau, parau fût mea, purée de mangue, haere mai rātou nā ʻō, e ʻaita roa atu mārama ra nō te aha paʻi tātou, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e hāmani hoʻi tā tātou iho, tā tātou iho paʻi ia jus de mangue. Te auraʻa ra, te hinaʻaro ra ʻo te faʻaitoitohia te parau nō te faʻaʻapuraʻa i te māʻa? E, mea pūai roa, mea pūai roa teie nei rā, i parau nei tātou e faʻaʻapu, i te ʻoe, iāʻu nei nō te Tuamotu, e hiʻo vau e, ʻeiaha ʻoutou ʻinoʻino mai, mai te pō ʻaita vau e pāpū mai i te paraparau nō te mea maʻuri vau i te mau mea. Mea tōʻu rā manaʻo mai te pō nehenehe hoʻi vau e hohora, nō te Tuamotu e vau. E nehenehe vau e parau iā ʻoutou e, ʻua hāmani mai te, ʻua ʻōpere mai te mea o te Atua, ʻua faʻahōroʻa mai nei ʻōna i tā mātou paʻi ia, tō mātou fenua. ʻAita e mouʻa, tā mātou rā faufaʻa atoʻa i te miti. Hōroʻa mai nei ʻōna i te mouʻa nā vera mā. Faʻahotu manaʻo paʻi ʻoe, faʻahotu mai te mouʻa i tāna, e mātou tō te Tuamotu tā mātou paʻi i roto, ʻaita tātou paʻi e tātou iho déjà. Faut tātou e faʻaʻamu ia tātou nā mua roa atu. Nō reira e parau i tō tāua nūnaʻa, nō te mea ʻaita hoʻi mātou i te porotita, e parau rā vau i tō tāua nūnaʻa ʻa tiʻa, ʻa ʻaraʻara te mata, e ʻa hiʻo. E manaʻo vau, e tua vau, e 35 matahiti vau i turu noa ra, ʻaita vau i porotita aʻenei, mea tē fāriu nei vau i muri, e tē hiʻo ra, ʻaita roa atu hōʻē ʻohipa maitaʻi ia mātou te mau i vaiiho nō tā mātou mau tamariʻi nō ananahi. Teie nei tē haere roa i roto ia te Hiti Tau ʻĀpī, nō te faʻaʻiteraʻa, nō te faʻatiʻaraʻa i tō tāua nūnaʻa, e te faʻaʻaraʻara atoʻa, e te ara atoʻa, te fifi i tō tāua fenua i te mahana, e tei roto hoʻi i te faʻahoturaʻa, e mea pūai roa. Terā ia tāʻu paʻi e hinaʻaro ra e parau. Māuruuru maitaʻi, Nadia. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa. Tei iā ʻoe, e Teiva Manutahi, te uiraʻa hopeʻa, ʻo ʻoe rauti tōtiare ʻoe. I te fare tōtiare, ʻua ʻitehia, ʻua ʻite ʻoe i te mau fifi e orahia ra e te mau taʻata, inaha tē rahi noa atu ra tō tātou mau huiraʻatira e haere nei i te mau tīteti tauturu, i te ʻāfata turu ʻūtaʻa. Mea nāhea, e aha te feruriraʻa o Pōrīnetia Ora i mua i teie nei mau taʻata e ʻere nei te ʻohipa i teie nei mahana? Tē nā ʻō mai te ʻīrava a te Atua, ʻaita vau haere mai i faʻahapa, haere mai rāua nō te faʻahope. ʻEre? Taiʻo na tātou i te Pīpīria, tē vai ra te Tenete, haere atu ai i roto i te Mataio. I roto i te oraraʻa poritita, tē vai ra atoʻa te ʻāʻamu o te taʻata poritita. Tē vai ra tōna tiʻaraʻa, e mai te peu ʻua arataʻi mai na, tē vai ra tāna pūʻohuraʻa. I parau ai vau ʻāruʻa ra, te faʻaʻiteraʻa te ʻohipa i tupu. Mea, e aha te hōhonu mau, te fifi tātou, te tumu fifi tātou i nā reira ai. Mai te peu e tē parau mai ra e te tahi puʻe ra, ʻaita hōʻē ā fifi, e nō te aha paʻi e hitu tāpura o te ʻōpua e horo. ʻEre? Tē vai ra ia te tahi fifi. Te paʻi tātou i te parau tiʻa, i te parau mau. Hāni e te fifi, i te tāpura. ʻEre? Te faʻaʻite vau, te rau faʻahapa. Te vāhi fifi tā ʻite nei, i roto paʻi i terā parau, tō te tahi. Nā roto mai iā Faleta, e 80 ʻōna, nehenehe e turu iā Faleta. Pea, mai te peu noa atu ā e tei manuia, e turu atu e te hau fenua. Haere mai faʻahotu te fenua, ʻia te hōʻē taʻata, te fenua, te fenua, te nūnaʻa e ora nei, i niʻa i te tino o te fenua, i puʻeraʻa hoa, te fenua, te tahi manaʻo. Nā reira ʻua parau ē, nō te faʻamuta faʻahou ā te parau ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, nā mua roa, faʻaiti te haʻamāuʻaraʻa, faʻaiti te haʻamāuʻaraʻa. Mātou iho nei, ʻua ineine mātou nō te faʻatopa i te moni ʻāvaʻe i te feiā faʻatereraʻa i te fenua. Faʻatopa i te moni ʻāvaʻe i te feiā pārahi ra i te ʻāpoʻoraʻa. Faʻatopa atoʻa, feruri ia tātou, ʻaita e tiʻa nā 57 noa taʻata e faufaʻahia i terā ʻāpoʻo hānere miria e vai ra. ʻIa, te tāʻatoʻaraʻa, te tāʻatoʻaraʻa te feiā rave ʻohipa a te hau fenua, nā tātou feruri parau, te tāʻatoʻaraʻa te mau taiete, ʻua ʻite te taiete ē, tē fifi ra tātou. ʻUa ʻite atoʻa te feiā rave ʻohipa a te hau fenua, tē fifi nei, nō te mea, fātata ē, ʻaita e peʻe vau te ʻōfau ia rātou. Imi ai te rāveʻa rahi. Paraparau, putuputu i te mau ʻaupūpū pāruru, pae nō te fatu taiete, pae nō te fatu ʻohipa, e tātou te feiā rave ʻohipa a te hau fenua, tae noa atu ā i te mau feiā paʻutu mai te roto i te parau o te mau taiete atoʻa, paraparau tātou, ʻimi ai te rāveʻa, nā tātou e ʻimi i te rāveʻa, e ʻeiaha tātou e pēpē faʻahou ā. Hōʻē faʻahiʻoraʻa hopeʻa, maoti rā, nō te faʻamanaʻo paʻi ia tātou ē, i veve ai tātou i teie mahana, nō te oraraʻa porokita. Nā te oraraʻa porokita e haʻavevehia ia tātou. E tē haʻamata atoʻa ra vau e te tahi taime, e peʻapeʻa i te mau parau paʻi o te haʻaparuparuraʻa i tō tātou nūnaʻa. Tē ui ia vau, mai te peu paʻi e nūnaʻa paruparu, ʻere? E au paʻi tā i faʻaroʻo ano i rau ʻere. Terā ia te uiraʻa, nā vai i paru? ʻIa parau noa e mea hupehupe e Atua, nā vai paʻi i paru? Te mea ʻua faʻaʻoto ā roto ia rātou i te parau o te paruraʻa. I teie mahana, ʻua paruʻahia e matahiti, teie mahana haere mai parau ia rātou e haere rave te ʻohipa, ʻoia. ʻImi ra i te rāveʻa hōroʻa i te mauihaʻa. ʻIa nehenehe ʻōna e faʻahotu i tōna fenua. Māuruuru nō teie nei pāhonoraʻa, e Teiva Manutahi, nā ʻoe mai ra e ʻua pau tā tātou puʻe tau paraparauraʻa i roto i teie nei tuhaʻa nō te ʻohipa, te tahi hinaʻaro ra e hōroʻa te tahi manaʻo hopeʻa. Patrice Jamet, Gaston Tonsong, Raymond Graff. Haʻapotopoto noa mai, ā? Haere tātou i niʻa i te parau nō te ʻohipa fenua. Māuruuru. E faʻaroʻo paʻi, te ʻoaʻoa roa ʻia faʻaroʻo te mau rāveʻa atoʻa paʻi e hinaʻarohia ra nō te faʻatupuraʻa te ʻohipa. E ʻore ʻoe e parau i nā ʻō nei, teie mau manaʻo atoʻa, teie mau rāveʻa atoʻa, nā ʻō nei ʻua feruri te hahia, ʻua ʻohipa feruri ātea anaʻe nā terā mau pupu i maʻiri, nō te faʻatupuraʻa te ʻohipa. Nō reira ʻua hoʻi pinepine vau i te parau, te mau tiʻa tā tātou e hōroʻa te mana, ʻia hōroʻa tātou te mana roto te mau tiʻa tā tātou e haʻapārahi, e riro rātou ei mau taʻata e faʻatupu terā mau ʻohipa, c'est des décideurs, ʻia parau rātou ē, e vai ra terā hiaʻai rahi tā rātou, ʻia feruri rātou te maitaʻi o te nūnaʻa, nā mua ra e te faʻatupuraʻa te ʻohipa i tiʻa ai. Te mau tāpura ʻohipa, ʻua meʻumeʻu nō te roa, mau mea tāpura ʻohipa. Feiā rātou faʻaʻohipa, mau tiʻa e arataʻi ra te fenua, tiʻa o te fifi. Gaston Tonsong, nā ʻoe mai ʻo ʻoe tei mua nō tā tātou nei taiʻo ʻoati, haʻapoto noa mai tō ʻoe manaʻo. ʻAita, mea poto roa te manaʻo. Tē nā ʻō ra vau ē, ʻaita faʻahou tō te tarani. ʻUa rave roa te taʻata faʻaroʻoraʻa i terā parau e haʻavī i te Atua, haʻavī i te Atua. Tei roto tātou i te faʻatiʻaraʻa i tō tātou fenua, te patu faʻahou. ʻIa hoʻi mai te ʻohipa. ʻIa hoʻi mai te tiʻaturiraʻa. E ʻaita atoʻa i niʻa i te manaʻo e tauiri taʻata e rere tiʻaturiraʻa e hoʻi mai ai. E aha te ʻohipa? Mai te peu e taui noa te taʻata e mātaʻitaʻi noa atu tātou, e aha te ʻohipa? Te tioro, faʻaroʻo te ʻohipa. ʻAita atoʻa e tiʻaturi faʻahou nā te paturaʻa i te mau ʻohipa rarahi. ʻUa roahia anaʻe hoʻi. I te taime maʻiri tātou, rātou e ʻua hau i reira e vai noa mai, ʻaita e pahi, 7 miria. Nō te mea, ʻaita e ferurihia, e aha te ʻohipa e nehenehe e rave i muri atu. Haere roa paʻi i te reira reiri. Te reira te mea e tau nō reira, mātou ʻāti au Pōrīnetia, arataʻihia e Teva Rofris, ʻua taʻa maitaʻi mātou, te vāhi maitaʻi, te vāhi paruparu, mea tano e faʻaʻohipahia, e hoʻi faʻahou mai e te tiʻaturiraʻa i te tiʻa poritita, nō te faʻahotu i tō tātou fenua. ʻOe te hinaʻaro haʻaporoporo, haʻapoto noa mai te ʻura ʻiriti. Tā te hiti ra terā parau nō te paru, tē nā ʻō ra vau māuruuru nō te paru, nō te mea ʻauaʻe terā paru, i nehenehe te ʻāfata, RST, RSPF, te feiā veve i fānaʻo ai. Māuruuru atoʻa nō terā paru, nō te mea i nehenehe ai e patu te tahi mau faʻanahoraʻa nō te mau motu. I muri mai ra, tē nā ʻō atoʻa ra terā parau i ʻō nei ē, tē faʻaroʻo tōʻu ora. Tē nā ʻō atoʻa ra vau ē, mātou hou e tō rē, pāpaʻi atoʻa i roto i te Pīpīria, ā? Nō reira, te tuea noa ra tā tō mātou mau manaʻo. E ʻohipa, te reira, te tuō noa ra, hōʻē ā hoʻi ʻōpuaraʻa, teie nei rā, ʻia tāpeʻapeʻa tō tātou rima, terā atoʻa paha te tahi fā tātou i te hiʻo mata ʻē tātou, ʻimi na ra tātou i te tahi rāveʻa, tō tātou fenua. Teie atoʻa te parau hopeʻa nō teie nei tumu parau nā tātou i faʻataʻahia nō te ʻohipa. Tē ʻū ra ʻoia tā tātou mau taiʻo ʻōati, e nehenehe ānei e pūhara mai? E rau aʻera, nā ʻōhia mai nō Tonton Song tei mua roa, teie tā tātou mau taiʻo ʻōati, e tā tātou i teie nei. ʻOe hoʻi Gaston Tonton Song tei mua roa, 18 minuti pae te toni tā ʻoe paraparauraʻa. ʻĀpeʻehia mai e te tahi ʻoe huiraʻatira. 16 minuti, haere mai ʻoe Teiva Manutahi. ʻĀpeʻehia mai nei e ʻoe Charles Adje, e te hopeʻa roa, ʻoe tei te hopeʻa roa, ʻo ʻoe ā, Nadia Muller. Māuruuru maitaʻi nō teie tuhaʻa piti, e nō tā tātou nei taiʻo ʻōati, hiʻo ʻāmui mai tātou i teie nei, te hopeʻa o tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te ʻohipa fenua. Te ʻohipa fenua te fifi atoʻa ia e fārereihia nei e te nūnaʻa i teie nei mahana, e rau matahiti i teie nei. Raymond Graffe, ʻua faʻahiti na te RRPP e te ʻeiā ra te hau fenua i te fenua o te taʻata, e aha te tumu ʻoutou e parau ai i teie parau? ʻOia mau, mau faʻatereraʻa e haere mai nei, e tae mai teie rā, ʻua piha i roto te veʻa a te hau, nō te 2 nō fepuare, matahiti 2012. 218 taʻa fenua, hinaʻarohia ra e poʻipoʻi i tō tātou faʻatereraʻa hau fenua. ʻAti au Pōrīnetia. ʻUa tiʻa mai te mau parau tohitu nō te pātoʻi. Nō te mea ʻua puaraʻa tēnā faʻatereraʻa hau fenua, ʻua tiʻa mai te mau parau tāʻatiraʻa pauroa, nō te pātoʻi, te mau tiʻa nō roto tāpura rahi, e ʻua faʻataimihia. Muri mai rā, ʻaita i paraparau faʻahou ia, nā terā nō mai roto, nā roto mai te veʻa a te hau. E hia rahi rā taʻata haere ra taiʻo te veʻa a te hau. Nā ʻō mea iti roa paha. I roto rā te mau huru faʻanahoraʻa, ʻua moʻe paʻi te ʻoa o te fenua. Titirohia mai nei te hōʻē nūmera. Hōʻē reta e hōʻē nūmera. Nā hea paʻi ia tō tātou nūnaʻa haere ai, e ʻimi tōna fenua nō te mea e reta, e nūmera teie e tuʻuhia mai. Tē vai ra hoʻi te tahi mau piha haʻamāramaramaraʻa i te piha fenua. ʻOia mau, pāpū roa ia te reira parau. Teie nei, nā hea paʻi te taʻata tumu o te fenua, e ʻite tei hea tōna fenua. Nā ʻō tumu ā hea te ʻoa o tōna fenua. E ʻita ʻōna e ʻite, i taʻata e ʻua taiʻo ʻōna a te hau, nehenehe e faʻaʻite atu iāna, haere ʻoe hiʻo. Terā, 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 nā ʻō e rave. Teie nei, ʻaita rirahi. Te auraʻa, haʻaparemo faʻahou tō tātou nūnaʻa, i te parau o tōna parau fenua. Te piti, 14 nō fepuare nei, piha faʻahou i roto te veʻa a te hau. Faʻahou, mau māʻimiraʻa, nō te mau tino. E ʻamu te faufaʻa o tō mau tino ora, mau mea tītō, matahiti 47. Tē ʻimihia ra, mau parau tamariʻi, mau parau feiā e ō roto te reira tāpura ʻohipa. Tē vai nei te tahi mau iʻoa, pauroa, 10, nō te mea ravehia, te hōʻē mau haʻavāraʻa nō te reira mau taʻata tuhaʻa ʻohipa. E haere ʻoe tātara, taua parau haʻavāraʻa ra, e hiʻo ʻoe roto, ʻo vai te ʻoa o te fenua. ʻAita e rave, nō te mea hōroʻahia mai nā ʻoe, e toru ʻāvaʻe, nō te māʻimiraʻa, e ō ānei ʻoe i roto terā faufaʻa tumu a taua taʻata. I roto i terā puʻe tau e toru ʻāvaʻe, e ineine te mau puʻe parau atoʻa nō te faʻaʻiteraʻa nō roto mai ʻoe taua huaʻai ra? E ʻite ineine ā ʻoe parau haʻavāraʻa. E aha te faʻatereraʻa hau e feruri ai i terā? Nō te faʻaruru faʻahou iā ʻoe. Nā ʻō paʻi ia tātou te faʻaroʻeraʻa, te pū a te hau, te ʻohipa nei, te ʻohipa fenua a te hau. Nā rātou paʻi e faʻaʻite mai, i hea taua fenua ra, ʻaita hoʻi e huaʻai faʻahou, tā te pāpā e parau ra, terre en déshérence, ʻaore terre sans maître. Nā te faʻatereraʻa hau, nā tāna mau pū, e ʻohipa e faʻaʻite mai, ʻaita hoʻi tātou nei terā tuhaʻa fenua. Nō te aha nā ʻoe haere faʻahaʻamau tā ʻoe moni, ʻo pau mai ʻoe nā pukarua haʻamau i ʻō nei hiʻo, te mau parau tāpura ʻohipa, ʻaita i noa noa e mea ʻoe, hoʻi mea ananahi. Nā reira noa atu ra, e tōna taime e noho ai ʻōna i ʻō nei. E hia mau ra tāna. E paʻi nā reira te roaraʻa te ʻohipa. E aha ia tā, faʻanahoraʻa paʻi ia nei te ture. E aha paʻi ia tā ʻoutou e hinaʻaro nō te faʻaʻōhieraʻa i te mau ʻohipa fenua? Nā te mau pūreraʻa ʻohipa a te hau, tōna tino ʻohipa e roto. E tere nā te mau motu? E tere nā te mau motu, e roto tō tā rātou pū ʻohipa, faʻaʻite mai nā roto tāfata teata, e ʻaore rā nā roto mau pū haʻapurororaʻa reo, tē ʻimihia nei, mau parau a mea, a mea, a mea, a mea, e ʻātiʻa mai, e faʻaʻōhie tā rātou mau māʻimiraʻa pauroa, nā te pū a te hau, e māʻimi tau mau tiʻaraʻa e ʻamu te faufaʻa te mahana. Nā tā rātou pū, nō te aha nā tō ʻoe pū te faʻahou haere ʻōpou. Nā taua pū i ʻō nei tā tātou e faʻaʻōhie, mea ʻōpouhia rātou. Nō te mea nā ʻoe te faufaʻa. ʻOia. E te tahi ʻoe hinaʻaro atu ra i nō te fānaʻo i te faufaʻa. Parau mau ia. ʻIa rā ʻōna tā mai pepe ia, nā mea tā, te paʻi tātou e ʻohipa conseil paʻi ʻōna. Faʻaea ʻōna e ʻohipa hei mea ʻoe, tō pete mai muri nei. Tā paʻi tātou e faʻatupu tāna haʻamau ra nō te mea, mau ia i te taime. Terā te mau feruriraʻa, ʻia rave mai te heno te parau nō te fenua. Pēnei aʻe roto te mau fenua. E pū marae tō roto. E ʻāʻai tō terā fenua. Nehenehe ānei e hoʻo te fenua e marae tōna iho? E ʻaore rā te toto o te tupuna nō roto terā tuhaʻa fenua. Terā mau paʻi ʻōtia o terā fenua. Mea moʻa taua mau ʻōfaʻi ra. Nehenehe noa e vāvāhi noa mai tā tātou hinaʻaro. Manaʻo e feruri tō paha te reira tuhaʻa, nāhea rā e rave. Māuruuru maitaʻi Raymond nō te mau pāhonoraʻa. Nadia Muller, nāhea te hiti tau ʻāpī i te tātara i te fifi fenua? ʻUa feruri mātou i te reira vāhi, tē hinaʻaro ra mātou e tuʻu i te mau piha, parauhia guichet unique, i roto tē vai ra te mau papa ture nō te ʻiriti pauroa te mau fifi o te ʻohipa fenua, e tuʻu nā roto i te mau motu, mai iā Raʻiroa, Makemo, Fakarava, terā mau pū rarahi, mau motu rarahi, e te reira tauturu ia i te taʻata i haere anaʻe mai, haere anaʻe mai rātou, tātara tō rātou parau mea tuatāpaparaʻa i niʻa i te fētiʻi pauroa. Paparaʻa tupuna. Paparaʻa tupuna. E nā rātou paʻi, nā te mau taʻata e haʻamāmā mai ai tō tātou paʻi mau taʻata i haere anaʻe rātou i ʻō, tē vai ra te piha nō rātou noa. Mea haʻapaʻo noa ra ia rātou i haʻapaʻo, e ʻāfaʻi atu i te bureau, te bureau, te bureau. Te reira tā mātou paʻi e haereraʻa i niʻa iho paʻi i te mea faʻanahoraʻa i niʻa iho i te fenua nō tautururaʻa i te mau taʻata nō te haere tuatāpapa tō rātou mau fenua, tā rātou faufaʻa. Nā roto i te mau rururaʻa tā ʻoutou e faʻatupu nei, nā roto i te mau tuhaʻa ʻoire, teie atoʻa te tahi tumu parau e hoʻi pinepine mai nei? E, mea pinepine roa te fifi, te hepohepo atoʻa nei taʻata, te fifi atoʻa ra tō rātou, tāfifi i tō rātou feruriraʻa nō te mea, ʻua tuʻuhia hōʻē ture i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i te 2022, mai te mea rā e hōroʻahia ra 10 matahiti nō tō tātou mau taʻata i haere tātou e mea transquérir tō tātou fenua, ʻaita anaʻe e riro roa e fenua nō te mea, nō te hau fenua. Terā ia tā Raymond parau ra. Terā ia tā Raymond parau ra. E mea fifi roa nā hea ʻoe e nehenehe e māʻiti hōʻē ture mai terā, e hōhora atu i mua i te mea, nō te mea, e fenua teie nā tō mātou tupuna, nā tō tātou tupuna i tōmite mai nō tātou. E manaʻo au, ʻaita rātou i tōmite mai tēnā mau fenua nō te hōroʻa, nā te hau e faʻanaho mai ʻo rātou te fatu, ʻua tōmite rātou i te mau fenua nō tāna huaʻai nō ananahi. Manaʻo au ʻaita e tano i ʻiriti atoʻa terā ture tā rātou i tuʻu. Alhaji? Terā parau tā tātou e faʻaroʻo, te tahi tau matahiti i maʻiri aʻe nei. ʻEre? ʻIa parahi mātou e faʻahoʻihia te fenua o te nūnaʻa. ʻAre tātou terā parau, mea faufaʻa roa. I teie mahana nei tē fifi ra te nūnaʻa i mua i terā faʻanahoraʻa nō te mea, terā ia tātou taeaʻe e parau ra. ʻIa haere paʻi tātou e hiʻo i tō tātou fatu, ʻaita e fatu ʻāʻau e nūmera anaʻe rā vai ra i niʻa i te piti o te fifi tā te arataʻi e ʻite ra. I niʻa paʻi nō te tāpaʻoraʻa i te fatu fenua e te mau taʻata atoʻa e fatu mai ra paʻi fenua i te tōmite mātāmua. ʻUa taerehia paʻi e hia ʻahuru matahiti teie nei, ʻaita i ʻite faʻahou ia e te fatu paʻi, te feiā paʻi e ora nei teie mahana nei. ʻIte mai tātou, i roto paʻi mea nāfea tō tātou nūnaʻa e nehenehe e haere i niʻa i tō rātou fenua i teie mahana nei, hinaʻaro paha rātou e haere faʻaʻapu, hinaʻaro rātou e rave i te tahi tāpura ʻohipa i niʻa iho, ʻaita i haʻatorehia te purōmu. Tē vai ra paʻi te parau nō te faufaʻa, mea nāfea teie nūnaʻa tō tātou i haere, teie paʻi purōmu tō tātou i ʻō nei, tē nehenehe e haʻatore hōʻē purōmu nā roto i te moana, parau mau. E tē vai atoʻa ra te tahi fifi tā mātou i ʻite ra i teie mahana nei, mai te tahi tau ʻāvaʻe mai nei, haere mātou i te mau rururaʻa, haere mai te taʻata e parau, terā paʻi mau ʻona tā ʻoe, hinaʻaro ra mātou e hoʻo paʻi tō mātou fenua ia rātou, faʻaʻapu atu ai. Tē parau ra te arataʻi i teie mahana, ʻaita. E pātoʻi fāleta ʻia hoʻo mai te mau ʻona nō rāpae mai, te fenua o te taʻata Tahiti i teie mahana, te mau māʻohi i teie mahana. Mea nā ʻō te faʻanahoraʻa. Mai te peu hinaʻaro ra hōʻē, e hia taʻata haere mai fārerei, j'ai 50 hectares à vendre. 50 taʻata hinaʻaro ra e hoʻo roa i teie mahana nei. ʻAita. Hinaʻarohia e faʻatupu i te tahi, ei tārahu o te fenua. ʻA rave noa hia atu e te ʻohipa faʻaʻapu i niʻa iho i terā mau fenua, tā terā mau taʻata hinaʻaro ra. E vai tā e parau ra. Nō te mea, i oti te ʻohipa ʻimiraʻa mau nei i niʻa iho, e hoʻi te fenua i roto i te nūnaʻa. Manaʻo hope tiare nui, hinaʻaro e parau atu ia tātou. Tē mau ra tātou terā mau matahiti aʻenei ra. Te parauraʻa paʻi te parau nō te faturaʻa o te fenua, haere mai nei te hau fenua i roto, haerehia atu ra, ʻai mārōhia atu ra te rahiraʻa o te mau fatu fenua e vai nei terā vāhi e terā vāhi. ʻUa parau ʻoia Fāleta, ʻāhiri vau ē, ʻo vau te mea te faʻatere hau nō te ʻohipa fenua, te reira ra hoʻi taime, e faʻahoʻi vau i te fenua o te taʻata nō te aha? E hia moni pau teie mahana nei, i mua i te mau haʻavāraʻa, i mua e pau i te pāruru. Hoʻi noa mai nā, hoʻi noa mai nā. Faʻahoʻi paʻi te mau fenua, te mau taʻata e ʻite rātou ʻo rātou te fatu fenua. Tā te hau fenua paʻi hinaʻaro ra paʻi i te mau mahana nei, ʻaita i te āfea ra. E ʻua hinaʻaro ra tātou te hau fenua e tāpeʻa noa mai ia, ʻo vau te fatu, teie nei ʻaroʻaro noa ai, ʻo te feiā moni i teie mahana nei. Te mau pāruru paha, te mau nōtera. Faʻahoʻi i te fenua, terā paha te faʻatereraʻa hau, e iti roa aʻe te ʻohipa mai te peu e rave rātou i terā faʻanahoraʻa. Faʻaea tātou i te faʻaʻaimaro nō tō tātou nūnaʻa i te parau nō te faturaʻa o te fenua, mea moʻa terā faʻanahoraʻa, e mea ture i mua i te Atua. Te fētiʻi i teie mahana nei, te ʻamahamaha nei, terā te hōʻē o te mau tumu. ʻEiaha tātou e tuʻu faʻahou atu te hinu i niʻa i te auahi, faʻaura faʻahou terā auahi. ʻAita, faʻatītīʻaifaro parau nō te fenua i teie mahana, tei roto atoʻa te faʻanahoraʻa a Fāleta. Manaʻo hopeʻa i ʻō nei, terā mau ʻona i tae mai ra, e ʻere rātou te colonisateur, ʻua anihia mai paʻi terā, ʻaita rātou haere mai haru i te fenua, pātoʻi te arataʻi i teie mahana, ʻia hoʻo te fenua i terā mau ʻona i rāpae, i tae mai rātou i tō tātou fenua. Faʻatupu rā te ʻimiraʻa, te faʻahoturaʻa i niʻa i te fenua o te Māʻohi, e oti te reira faʻanahoraʻa, faʻahoʻihia te fenua. ʻOutou hoʻi te fatu o te fenua, teie mahana. Māuruuru maitaʻi Charles Adjei, Patrice Jammet, ʻoe ʻo tē faʻaruru na i te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, te tahi nei fifi fenua i tupu i roto i tō ʻoe ʻoire. Nāhea, e aha te mau tāpura ʻohipa i faʻaineinehia mai e tā ʻoe pupu poritita nō te tātararaʻa i teie nei fifi fenua e vai nei iō tātou? Te parau te fenua, e mātou ʻia tura tō fenua, e terā anaʻe te tāviri nō te tātararaʻa, te parau nō te faʻahoturaʻa, te haʻamaitaʻiraʻa, te hōʻē oraraʻa, parau ia nō te fenua. ʻUa hiʻoraʻa noa. I hiʻo mai tātou te mau tāfifiraʻa e tāfifihia ra e tātou paʻi nō hōʻē ʻutuāfare. ʻUtuāfare paʻi tē vai ra tāna faufaʻa fenua, tē vaiiho mai nā te mau metua, i te faʻaʻōhieraʻa nō te parau nō te vāvāhiraʻa te fenua. ʻEre ānei? Tē ʻite ra tātou ē, tē ʻautā ra te nūnaʻa, te mau fatu fenua, ʻia ʻano rātou ʻia faʻaʻōhiehia tā rātou vāvāhiraʻa fenua, ʻaore rā nō te māʻimiraʻa, mai te mea e fatu mau ānei rātou, tei ʻō te tāfifiraʻa. E ʻua ʻite au ē, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa tā te hau farāni, tē hōroʻa ra terā rā i ture fenua. Nō te mea e ani atoʻa te hau farāni, hōroʻa atoʻa na i te mau tuaʻa, nō te parau nō te tiʻaʻauraʻa te fenua i roto i te mea. Paʻi ʻoia nō te ture. ʻEne, e ʻere ānei tātou e ʻite ra, mai te mea e pohe tō metua vahine, e tītauhia te taʻatoʻaraʻa o te mau ariʻi, nō roto mai te ʻutuāfare tōʻu, nō te haere i mua i te tahi mau roʻi. ʻEre ānei, te mau huaʻai tēnā taeaʻe, tēnā tuahine. Haʻamāmā tātou, e tē vai ra te rāveʻa. Tē vai ra te rāveʻa te hau fenua e nehenehe, terā rā, e ture fenua, e ferurihia. Tē vai atoʻa ra terā tōmite nāna e faʻatītīʻaifaro, commission de conciliation. Tē vai atoʻa ra terā, ʻia faʻaʻohipa pāpūhia terā. E te toru, te parau ia nō te mea, te toʻa vau, tē vai ra terā mau matahiti 2005, e ʻua hope hōʻē faʻaotiraʻa tā te hau farāni, i tuʻu i roto i te rima o te hau fenua, e tei roto ʻōna te ture e arataʻi ra, nō te parau nō te tiʻaʻauraʻa te fenua, ʻoia hoʻi, tē vai ra hōʻē parau mana tā te hau farāni i faʻaoti, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamauhia te tōmite nō te fenua. Tē vai ra hōʻē tōmite, e nā hea parau nā roto i te reo farāni, e tribunal foncier. Tē vai ra terā mea. ʻAita terā mea e haʻamanahia. E ʻua maʻiri terā matahiti 2005, e mea tītauhia te mau tiʻa e pārahi ra, teie taime ʻaore rā ananahi, ʻia ani faʻahouhia terā mana, i roto i te hau farāni, ʻia faʻahoʻihia mai i roto i te rima, ʻia haʻamauhia te tiripuna nō te fenua. Terā te mau rāveʻa, nō te faʻaʻōhieraʻa, nō te tātaratoʻaraʻa, taʻa ʻē noa atu te fifi, teie mau fenua parau tātou présumé domanial. E ʻere ānei, ʻia ʻite mai ʻoutou, pārahiraʻa o tāvana, ʻua ʻite ʻoe terā faʻaʻahonu, tē vai ra te tahi mau fenua, ʻua faʻaʻerehia te mau fatu fenua. Te tumu, tē vai ra hōʻē tāpura ʻohipa tā te ʻoire e hinaʻaro. E te hiʻoraʻa, ʻaita te tāpura ʻohipa i faʻatupuhia, i ravehia. ʻUa feruri mātou 35 fenua. Tītau te mau fatu atoʻa, e faʻaʻōhie. Tītau noa mai hōʻē tiʻa, hōʻē tōmite, tāna ʻāpaparaʻa, e hōʻē tiʻa tiʻa mai nō tēnā ʻōpū. E muri mai faʻahoʻi, ʻia faʻahoʻihia te fenua, e tauturu atoʻa te hau fenua, nō te faʻaʻōhieraʻa te parau nō te vāvāhiraʻa, nā roto i te mau rāveʻa, haʻamau i te mau ture fenua, nō te haʻamāmāraʻa. Mahinu, e aha te tiʻaraʻa a te pupu a te rave ʻohipa i mua i te parau nō te ʻohipa fenua? Te tiʻaraʻa, e tiʻaraʻa tura. I roto i te parau nō te fenua, i te mea ʻoe tāua te fenua, nō roto mai tāua i te repo. E tano te fenua ʻia faʻaroʻo na ʻoe i terā parau e faʻahoʻi i te fenua o te taʻata, e peʻapeʻa riʻi vau nō te mea, mai te peu e parau te faʻatereraʻa o te fenua e faʻahoʻi i te fenua o te taʻata, tāpaʻo ia ʻōna i te fenua. Iāʻu, i tāʻu hiʻoraʻa, e ʻere roa atu mai te reira. Te mea ʻoe, tē parau noa hia ra i te mau mahana e haere mai nei, haʻavaravara riʻi taʻata i roto i te faʻatereraʻa o te fenua. E mea tano i haʻamauhia hōʻē pū, i roto i te tereraʻa tā tātou nō te ʻohipa fenua, te faʻaoti tāʻu e rave, i haʻamauhia hōʻē pū, ʻia tuatāpapa ʻōna i te mau paparaʻa tupuna atoʻa, e te mau iʻoa fenua atoʻa, nō te mea, te iʻoa o te mau fenua, ʻua papahia ʻōna i niʻa i te ʻōpū fētiʻi. ʻIa tuatāpapa rātou, terā tā rātou ʻohipa. E ʻia oti, ʻia faʻahoʻihia teie tāpura ʻohipa i roto i te parau nō te mau ʻoire. Mai te tātaʻi nei tāvana, terā atoʻa te tāpura ʻohipa tāʻu i tuʻu, ʻia faʻahoʻihia i roto i te mau ʻoire. ʻEiaha te taʻata i faʻaʻaufau faʻahouhia. Nō te parau te tuatāpaparaʻa i tōna fenua. ʻEiaha ʻōna i rave faʻahou, vaiiho rā nā te mau taʻata ʻaravihi, nā te mau taʻata e parau tūʻite, nā te mau taʻata e ʻite te taiʻo, ʻua ʻite te tātara i te parau o te ture, nō te mea i teie mahana, nā roto i te tahi mau hahiraʻa o te taʻata, ʻōpū fētiʻi iho ā, haere roa rātou i mua i te haʻavāraʻa, mā te ʻite ʻore ē, tē tū noa ra tō rāua manaʻo. ʻAita rā rāua e, te taʻata terā i te ʻāfaro, te manaʻo hōʻē ā manaʻo. Mea ʻua ū i te ʻohipa i Maupiti nei tō mātou fenua i Maupiti. ʻAita te taʻa ʻē ra i te paraparauraʻa, te taʻa ʻē noa i niʻa i te parau, i te taʻo i pāpaʻihia, ʻaita te tahi pae e taʻa ra e aha te auraʻa. Maoti tātara maitaʻihia te auraʻa. Nō reira e parau ai ē, terā faʻanahoraʻa ʻia tuʻuhia. Nā roto i te mau ʻoire. ʻIa tuatāpapahia, ʻia tuatāpapa te mea, te mau tiʻa nō te mea ʻite mea ʻoe i roto i te mau fare ʻoire, mea rahi tō te mau taʻata ʻohipa, ʻaita e ʻore vai noa ra i te ʻohipa, e ʻori haere noa ra. Faʻahoʻihia mai rātou i ʻō faʻarava i te ʻohipa. Nō te mea e ʻere nō te parau ē te hupehupe ra ʻaore te ʻape ra. Nō te mea ʻaita hoʻi e ʻohipa e hōroʻahia. Te tumu ia rā e haere noa, e haere ra rātou e ʻimi. Hōroʻahia hōʻē tōmite i roto i te mau ʻoire, tuatāpapa rātou i te mau paparaʻa tupuna, e tae noa atu i te mau iʻoa fenua. I te reira taime, ʻia roaʻa anaʻe mai te parau faturaʻa fenua a te hōʻē taʻata, ʻua tiʻamā ʻōna i niʻa i tōna fenua. E taʻata mā nā māʻohi. Te vāhi noa tāʻu e peʻapeʻa ra, ʻua faʻarepohia. Nā tātou. Noa atu paʻi e mau tiʻa faʻatere tei rave mai nā reira. Tātou iho rā, e taʻata paʻi tātou. E te faʻaotiraʻa tāʻu e rave i niʻa i te faʻanahoraʻa, e ʻere i te mea ʻeiaha e faʻaʻaufau faʻahou. E papa ʻeiaha e faʻaʻaufau faʻahou, e pohe rahi tō te nūnaʻa. Matahiti 2013 teie, te mea te taʻata i roto i te ʻoire, ʻaita e mā i te horoi. Nō te aha, nō te mea, mea ʻaufau te papa ʻaita e peʻe vāhi ʻaufau. Te parau o te pehu, ʻeiaha atoʻa e ʻaufau faʻahou. ʻUa tātarahia te tahi tute, ʻōmuaraʻa i te matararaʻa mai nā roto i te douane, e piti tō mai hānere tei niʻa i te faito i teie mahana, e 800 mirioni. Nō te aha e tātara i te ture, mea te tute nō te parau nō te natura, mai te peu e faʻahepo vāhi nūnaʻa e ʻaufau i tāna pehu. Terā, e ʻohipa terā tā mātou e rave, ʻia tae nei i te faʻatereraʻa. Māuruuru maitaʻi e Mahinui nō teie nei pāhonoraʻa. Teura Iriti, te tū manaʻo o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e, terā e faʻahitihia mai ra e te arataʻi, ʻeiaha e hoʻo i te fenua i te feiā nō rāpae? Pāpū maitaʻi, e fenua māʻohi teie, vaiiho ana māʻohi. Teie nei rā, nā ʻō e parau atu tātou ē, te fenua paʻi, e ʻere paʻi tātou te fatu tiʻaʻau noa tātou. ʻIa tiʻaʻau maitaʻi rā tātou. I muri mai i te reira, terā mau manaʻo haere mai ra ē, ʻia nehenehe hoʻi ʻia haʻamau hōʻē tupuna ānei, hōʻē faʻanahoraʻa pāpū nō te parau o te fenua. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i teie fenua tō tātou. ʻIa faʻaʻite ra i te nūnaʻa e tē ʻitehia mai ra rātou, e faʻatupu roa i te hōʻē tiripuna nō te fenua. E ʻāpeʻe ia rātou, nō te mea mea rahi te mau fifi e tupu ra. E te parau nō te moni, nā terā atoʻa e haʻafifi ra tātou i teie mahana, ā? Nō te mea te mau tātamaʻi i roto i te mau ʻutuāfare, nō te mea ʻua hinaʻaro te tahi, te tahi pae, te tahi, e hoʻo i tōna fenua, e fatu ra nā mua ʻoia, nā te moni atoʻa e arataʻi ra i te tahi pae, ā? Te vāhi pāpū, ʻeiaha roa ʻia ʻōpani ʻetaʻetahia, ʻia hoʻohia i tō tātou fenua. Gaston Tonsong, ʻo ʻoe te faʻaruru na i te mau amuamuraʻa a te taʻata, nō te mea ʻaita e ineine i te pae nō te tuharaʻa o te mau fenua. E aha te mau rāveʻa? Teie parau nō te fenua, e piti tumu parau rarahi te fenua, e te taʻata. E, tā tātou fā, haʻapāpūraʻa te tiʻaraʻa o te hōʻē taʻata i niʻa i tōna fenua. E, nō reira, e tuhaʻa atoʻa tā te hau farāni, roto i teie parau. Teie paʻi te faʻaauraʻa i te matahiti 1880 ra. Faʻaauraʻa i roto i te hau ariʻi, ʻo Pōmare mā, e te hau farāni. ʻAita i tāpeʻahia terā parau, tē nā ʻō ra te ariʻi ʻo Pōmare ē, ʻia vai noa mai te mana nō te haʻavāraʻa i te mau fenua i roto i tō tātou rima. E te piti, faʻaheporaʻa i te 2004, i te hau farāni, haʻamau mai terā tiripuna. Terā ariʻi noa aʻe tāna ʻohipa, te haʻavāraʻa i te mau fifi fenua. Terā rā, hou tātou e tae atu i mua i te tiripuna. Faʻaineine tō tātou nūnaʻa. E nō reira, māuruuru roa i te ʻohipa e rohia i roto ʻŌhitu. Nui te faʻanahoraʻa ʻāpī. ʻEiaha rā tātou e rave faʻahou mai i terā iʻoa, ʻua vaiiho noa ra tā roto ʻŌhitu, nā roto ʻŌhitu i terā rā tau mea maitaʻi, mea ʻāfaro tāna ʻohipa. ʻIa haʻamauhia ra i roto i te mau ʻoire atoʻa. I teie mau tōmite, nō te tautururaʻa i te huiraʻatira, nō te faʻaineineraʻa i tāna parau, nō te tītauraʻa i tōna fatu fenua. E, Tō mātou atoʻa manaʻo, ʻa tīrē paʻi faʻahaere ʻahu mai i te taʻata i Tahiti nō te tātara i te mau parau. Parau fānauraʻa ānei, e parau fenua ānei. ʻIa faʻaea noa rātou te mau motu. ʻA hoʻi i roto i te ʻoire teie mana. Tā mātou e ʻohipa. E roaʻa ʻoire i te amo i taua tuhaʻa ra? Nā roto i te rāveʻa rōrō uira i teie mahana, te parau tā ʻoe i roto i te ʻēpiha e vai nei Papeʻete, ʻaita tōna taʻa ʻē ra i te parau e matara mai, i roto i te mau ʻoire ananahi. E māmā aʻe nō te nūnaʻa, haere ʻāfaro noa i roto i tōna hōʻē ʻoire, tātara mai i te reira mau parau. E pihaʻi iho iāna i teie tōmite, e ture atoʻa paʻi tā tātou mau tamariʻi i terā haʻapiʻiraʻa e tītau i te māramarama nō te ture, nō te pae, nō te tātararaʻa i te fifi fenua. ʻA tuʻu atoʻa i roto i teie mau piha, vai ra i te mau ʻoire tātaʻitahi, nā rātou e faʻaineine i te mau taʻata nō te tiʻiraʻa, tītauraʻa i tō rātou tiʻa pāpūraʻa mau i te hōʻē fenua. I taua taime ra, e mata tō tātou fifi nō reira, terā te ʻohipa e ravehia, tē vai ra te mau fenua, vāvāhi nei ʻoe, ʻeita e nehenehe e faʻatiʻa i te fare i niʻa iho. I taua taime ra, ʻāmui paʻi. Nehenehe e hāmani paturaʻa fare, hōʻē fare, nā niʻa i te ʻōpū tātaʻitahi, tāpiripiri ra i te fare. ʻAore rā e hoʻo mai fenua i te tuhaʻa, ʻeita e nehenehe e hāmani ʻahu i te fare, ʻa tuʻu i roto i te mau teie fenua, e nehenehe rātou e hāmani i tō rātou fare. E fenua, e tere ai tā tātou mau ʻohipa. ʻAita anaʻe, faʻatiʻa tātou i te hōʻē tāpura ʻohipa, e haere mai hoʻi te feiā e pātoʻi nō te pāpore, nō te māramarama ʻore, te tiʻaraʻa, tō rātou tiʻaraʻa i niʻa i taua mau fenua ra. Terā ʻohipa rahi teie nā te hau fenua, tē tiʻaturi nei au, terā te ʻēʻa. Mai tōna reira, nā ʻō mai hoʻi i te fare, e tō ʻoe rātou. ʻO te pae ʻoe ʻaita e rave i taua ʻohipa ra. E haʻamatahia. ʻAita rā e taimehia nō te rave, ʻo tā hoʻi tātou e te roreroreraʻahia te ʻāvae, tō te tāvini tō ʻoutou. ʻAita rā e peapea. ʻIa tiʻahia i te Atua. Mai nei nei hope roa ʻāti au Pōrīnetia, nō te rave i te mau ʻohipa. Māramarama mai te mātou, ʻaita e haere ʻaura e hiʻo e pārahi, māuruuru pārahi ra nō te hiʻo ē, e nāhea tātou i te rave i te ʻohipa, ʻua ineine hope roa mātou nō te rave i te mau ʻohipa. Māuruuru maitaʻi Gaston Tonsong. Teiva Manutahi, te parau nō te ʻohipa fenua, ʻua ineine atoʻa ʻoutou nō te rave i te ʻohipa? Parau mātāmua, te haʻamāuruururaʻa ia te ʻura, te haʻapāpūraʻa i te parau nō te paru. Tō ʻaita ʻo rātou nā, parau rā ʻoe te taʻata porekita terā, ʻo te reira mōihaʻa hia te parau nō te paru, i tā tātou nūnaʻa i paruparu ai tātou i te mahana ʻua tae, te taime faʻahotu i tōna parau. Terā noa tāʻu i parau. Tē nā ʻō mai te peretiteni ē, maoti rā, ʻeiaha e taui, e te faufaʻa e taui, e tuʻu noa ia rātou, terā, ia rātou ʻua ʻahu paʻi, ē. Terā ia tōna auraʻa. Māuruuru nei au, nō te mea, ʻa tahi roa i te ana i te faʻaʻite, terā paʻi parau faʻaauraʻa, roto i te ariʻi vahine Pōmare, e parau nō tō tātou nei nuʻu metua, ē? ʻA tahi rā ia ʻōna i ara ai, 30 matahiti i te ora porekita, ʻaita rā e fifi. Māuruuru maitaʻi, nō te mea tē ʻite ia tātou ē, te tahi mau fifi tei tupu, e terā te mau aroraʻa, i tā Pōmare mā e hia rahi ra matahiti i teie nei, e i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, e riro atoʻa terā e mōihaʻa porekita, nō te faʻahotu i te parau o te fenua. Māuruuru. Nā reira rā vau e parau ia tātou ē, ia te parau o te ʻohipa fenua, tē vai ra te hōʻē ʻāfata, parauhia terā ʻāfata Girtec. ʻEre, ʻua mau terā ʻāfata i te hau farāni, mai te matahiti 2007, ʻua mauhia terā tauturu tā te hau farāni, ʻo metua, 2,500 mirioni faʻataʻahia nō te tāmoni-ʻore-hia te parau nō te faʻafaʻaea ia tātou, i niʻa i te parau o te fenua. E, ʻua ani vau i te raʻatira faʻaterehia e te pū faʻatere hau a Victorin Lurel, maoti rā ʻo Laurent Cabrera, i tūʻarereiraʻa iāna, nō te aha paʻi ʻaita tā tātou nei fenua i ō i roto i terā faufaʻa, ʻua parau ʻoia ē, maoro noa tātou. ʻAita tātou i ani i te hau farāni, ʻia haʻafaufaʻahia ia tātou i roto i terā Girtec. Te auraʻa mai te mea ʻoe tē māʻitihia e peretiteni, e ani ʻoe te Girtec? Te ʻohipa mātāmua, ʻo tā tātou e nehenehe e rave nō te aha, te mea te ʻohipa fenua, ʻua parau mai te taeaʻe, e aha tōna fifi mau. Parau nō te faufaʻa, parau nō te monoraʻa, e ʻere te mea hōroʻa, mea ʻaufau. Parau nō te tāniuniuraʻa i terā fenua, mea ʻaufau. Parau nō te pāruru, mea ʻaufau. Te mau mea atoʻa e tītauhia, nā roto i terā ʻāfata Girtec, e amohia te hau farāni nō te faʻafatuhia ia tātou i terā mau fenua, e tei ʻō vau i te vairaʻa. Tē turu atoʻa ra i terā parau nō te mea terā, tā mātou hiaʻai atoʻa, maoti rā, haʻamau hōʻē ture i tō tātou fenua, ʻia hoʻopātehia tō tātou fenua nā rāpae. ʻEre, ʻua hōroʻahia e 20,000 mētera, e piti ia tā, ʻo Oscar Temaru, i tāna hoa Cliff Palmer e Bora Bora. E ʻua hoʻo atoʻa mai rātou, ʻua hoʻo mai rātou i tā tātou mau fenua, nō te ʻimi ʻia ō te faufaʻa, i roto i te ʻāfata faufaʻa a te hau fenua. ʻUa rave mai rātou i terā mau ʻohipa, ʻua rave atoʻa mai teie, ʻua rave atoʻa mai Oscar, e piahia i terā mau ʻohipa, ʻua ʻite tātou, nā roto i te ture, ʻEre, nō reira, parau nō te faʻafaturaʻa ia tātou i te fenua, ʻere te parau ʻohi ē. E tātou atoʻa, tātou i te māʻohi, tātou atoʻa te fifi atoʻa. Nō te mea i feiā nei vau i tōʻu taeaʻe, nō terā ʻohipa fenua, nehenehe 100 matahiti, ʻaita i matara. ʻImi te hōʻē rāveʻa nā roto i te ture, mai te peu e pae mātou. E toru tei fāriʻi, e piti ʻaita. Haʻamau terā ture. ʻIa paʻi e tītau te taʻatoʻaraʻa nō te mea, ʻāni paʻi ē, e teitei noa i te here, e ʻaita tā tātou huaʻai nehenehe e tiʻa i niʻa i tōna fenua. Teie atoʻa te parau hopeʻa nō teie nei tumu parau nā tātou, ʻua pāpū mai ra ia te manaʻo, e ʻua pāpū mai ra ia te taʻata mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i tō ʻoutou manaʻo, i niʻa ānei i te parau nō te papa ture autonomie, faʻataʻa-ʻē-raʻa, e ʻaore rā te parau ānei nō te ʻohipa, e tae noa atu i te parau nō te fenua. Te ura ʻua nehenehe tā tātou mau taiʻo-ʻōati, teie tā tātou mau taiʻo-ʻōati i matara mai, nā roto i tā tātou mau paraparauraʻa, tē vai ra hoʻi te mau minuti e faʻataʻa-ʻē ra i te tahi e te tahi. ʻO ʻoe te ura, e ʻoe Nadia tei muri roa. E aha tā ʻoe piʻiraʻa i te taʻata nō te māʻitiraʻa, e aha tā ʻoe poroʻiraʻa i te taʻata nō te māʻitiraʻa i te pupu Tahiti Tauʻapi? Alors, tāʻu piʻiraʻa, ben, tē piʻi ra hoʻi vau, e te nūnaʻa, e tiʻa, ʻa māʻiti maitaʻi. E tei roto hoʻi ia mātou i te faʻahoturaʻa o te fenua, nō te mea iāʻu nei, nehenehe vau paraparau faʻahou. E? Tei niʻa hoʻi, iāʻu nei hoʻi nō Makemo vau, tei niʻa hoʻi vau i te haʻari, te faufaʻa o tō mātou fenua, tē hāmani nei vau i te ota, te faraota, e te hinu, hinu māʻa nā niʻa hoʻi i te ʻōpaʻa. Teie nei tē hinaʻaro ra vau ʻōpere nō tōʻu paʻi ia mea nā ʻāiʻa o Tuamotu. Tē manaʻo vau te mea nā te faufaʻa e nehenehe mātou e faʻahotu, e nehenehe tā mātou mau tamariʻi e hoʻi i tō mātou fenua. Terā ia tāʻu piʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi e hoa here mā tō tātou ʻāmuiraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, mātuturaʻa manaʻo nā tātou, hau ʻoutou ʻa hōroʻa ai e tā ʻoutou mau tāpura nō te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi. Nehenehe pauroa tā ʻoutou mau tāpura nō te ʻāfaʻi atu i te tōmitera teitei nō te tāpaʻo ia ʻoutou, tāvea i te ānei. Tei niʻa i te faʻaineineraʻa. Tei niʻa i te hope roa ra. Tei niʻa i te hope roa. Tātaʻi 81 ineine. Tei roto noa te faʻaineineraʻa, ʻere te mea hue noa te taʻata, māʻiti, fāfā maitaʻi, e hiʻo atu ai, e ānei te nūnaʻa. E tā RFPP, ʻua ineine te tāpura? Tei niʻa atoʻa te faʻaineineraʻa, mai te poroʻiraʻa ra, e rā mai te. E pae te toni noa e tuʻutuʻu i roto te ʻahota. E 5 matahiti ʻia ue ra e te autā. Patrice Jamé. ʻAita, nō te tāpura, tē vai ra te iʻoa. Teie nei rā te faʻaotiraʻa tei roto i te rima terā mau tiʻa. Nō te mea, te parau fenua, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie. E tītauhia te taʻata ʻia rave ʻōna terā ʻōpuaraʻa, rave tapu. Mahino e Temarii? E. E ineine hoʻi te rave ʻohipa. Te iʻoa noa te toe ra. Te iʻoa pauroa, ʻua ineine. Teie nei noa rā, ʻua ʻoaʻoa nei vau i te mea e, tē tuʻu ra te manaʻo i te paraparauraʻa nō tō tāua fenua. E tē toe noa ra, ʻo vai te taʻata e nehenehe e hōʻē i roto i te faʻanahoraʻa. E tē peʻapeʻa atoʻa ra tōʻu ʻāʻau i te mea tē tītau ra mātou, tōna auraʻa tē tītau ra te nūnaʻa iāna iho. E te piʻi roa i te rave ʻohipa e tano, te mea tano terā e tiʻa i niʻa. Tātou te mea tano ra, tei roto tō ʻoe rima i te tāviri. Mai te parau, ʻore pae nō te toni, ʻua ue faʻahou. Teura Riti, Charles Adjé, Gaston Song e ʻōpani roa atu ia tātou. E nā te nūnaʻa e faʻaoti ananahi te parau tō fenua i roto i nā matahiti e pae, te vāhi faufaʻaraʻa. ʻIa tāpeʻa mai tātou te parau nō te ʻutuāfare, i roto i te hōʻē pupu, ei metua iho ā, ei tamariʻi atoʻa, ei taureʻareʻa, nō te mea i roto i te tāhōʻēraʻa huiraʻatira, tei roto atoʻa i te ineineraʻa, ʻua rave atoʻa mai mātou te feiā ʻāpī, nō te mea ei mata ʻāpī atoʻa. I mua i te mau ʻohipa tei ravehia mai, tano hoʻi tātaʻi i te tahi pae, hānavaʻi i te tahi pae, haʻamaitaʻi i te tahi pae, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa i fānaʻo ananahi. Charles Adjé. I roto paʻi i te māʻitiraʻa faufaʻa rahi roa nō te matahiti nei. Hinaʻaro vau e piʻi i terā paʻi feiā ʻāpī. Paʻi feiā ʻāpī ʻaita ʻōna e māʻiti, e piʻi tō tāua nūnaʻa i teie mahana nei, e 5 matahiti, te maoro e vai nei i mua ia tātou. Tei te huru tā tātou faʻaotiraʻa. Te ʻata nei, tā mātou e pāturu nei. Tē taʻa ra tātou ia Franck Faleta, ʻo ʻōna hinaʻaro e riro peretiteni, ʻia haʻavāʻi mai te mau ʻona nō rāpae mai. ʻIa hape tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia hape tā tātou māʻitiraʻa. E 5 matahiti. Te taʻata nei, e teie te tāna, ʻua faʻaʻite mai ʻōna. ʻUa haere mai ʻōna i te pārahiraʻa, ʻua ʻī tōna pūtē, ʻaita ʻōna e haere mai faʻaʻī ʻōna. Tē parau ra ʻōna ē, haʻapoto mai, ʻia riro mai ʻōna e peretiteni, ʻaita ʻōna hinaʻaro hōʻē moni ʻāvaʻe. Nō reira, ʻua hoa here mā, māuruuru tō tātou fārereiraʻa. Pae matahiti i mua ia tātou, feruri maitaʻi. Gaston Thompson, te manaʻo hopeʻa e ʻōpani roa atu e tātou nei faʻanahoraʻa. ʻUa ineine hope roa ʻa Tiʻa Pōrīnetia, ʻua oti tā mātou mau tītiʻaraʻa. ʻIa hope i terā parau e. Tītiʻaraʻa nā roto i te hau? E tā mātou hinaʻaro ʻaita te mau taʻata, ʻo tē rave na. Faʻatano paʻi nei terā mau manaʻo. ʻO tē rave na i te mau ʻohipa e fifi ai tō tātou fenua i teie mahana. E faʻaʻohipa atoʻa mātou i terā parau, e tuʻu paʻi, e tuʻu atoʻa paʻi i te taʻata ʻāpī. E paʻi noa i te pārahi ra. Ā? Tuʻu te taʻata ʻāpī i mua, e taʻata itoito, ʻitehia i niʻa i te tiʻaraʻa. E ʻua faʻatīhia i te mau tino tāvana ʻoire. Teie paha tāpura, tīria te rahiraʻa o te pūraʻa tāvana ʻoire. Hape atu au, hape atu au. Ā, terā rā, nā te nūnaʻa e faʻaoti tō tātou parau, tei roto i tōna rima, tiʻahia i te Atua, tā mātou ia e haʻamāuruuru maitaʻi nei. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou tāpaparaʻa mai i teie nei mātuturaʻa mātāmua faʻatupuhia e Tahiti Nui Télévision, e fārerei ā tātou i te hatuaraʻa mātāmua, e i te piti o te hatuaraʻa, te tahi noa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te 21 nō ʻEperēra te hatuaraʻa mātāmua e tupu ai. E te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na.